Bismillahirrahmanirrahim. Fama lakum niki napa apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa la yasma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fi. Wa man astaqu minallahi haditha. Allahu ta'ala la ilaha iku ora ana pangeran kang wujud iku maujud utawa kang hak disembah iku maujud. Utawa kang maujud tenan hakikatan ilahu kecuali Allah. Allah iku zat sing ora ana wujud hakiki kecuali Allah. Nah, kiai makna populer ora ana zat sing wajib disembah kecuali Allah. Iku ditentang mbek tiyang-tiyang fikih, berarti ana zat ya sing sunat disembah. Semua wong nak gelem mikir mari kecangkeman. Lan kula dadi wong alim kadang kecewa, perkarane tambah roh klirune wong akeh. Malah nek jogeman dadi wong alim mari sombong, mergo ilmu tetep mari napa? Sombong. Lan kula ora seneng dadi wong alim. Justru ora seneng diparingi ngalim. Jadi banyak komentator tentang ulumul kalam yang berlebihan. Misalnya yang paling masyhur ya kitab Ummul Barahim. Karena kalau kita maknani itu memang misalnya ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud kecuali Allah. Mafhume ora ana pangeran sing wajib disembah berarti ana sing sunat disembah kan ruwet. Akhirnya ulama-ulama sing ahli kalam maknani ora ana barang sing wujud hakiki kecuali Allah. Sajane malah umpama anut wong awam kabeh malah selamat. Ora ana pangeran iku wujud kecuali Allah. Jadi ora usah sing wajib. Wong kok anggere ana wajib nyisakno hukum sunat makruh khilaful Allah. Ya tapi ngene kok mau omongan-omongan kenes-kenesan utek ngoten wae. Wasine wong nganggur ngoten wae. Tapi memang selalu ada ulama sing napa. Nggo senam otak ora usah dirungokno. Enggak tuh kali Fawau maujudun qadimun apa? Maujudun isim maf'ul berarti maujudun di wujudno malah kafir brobel. Tapi wong muni maujud maksudnya ya wujud ora kono apa? Maujud. Tapi kan isim maf'ul, tapi sing pujian ora nek isim maf'ul. Roe pokoke fawau napa? Itu aneh-aneh wae. Sing pujian yo tenang ae isim maf'ul fa'il yo ora roh pokoke. Mulane kula niku ora seneng, mbek wong alim sing berlebihan ora seneng. Mane kula niku nak ngomong ilmu niku tak gawe guyon. Bukan niat melecehkan ilmu tapi melecehkan orang yang berlebihan dalam mengimani ilmu sampai melupakan bahwa Allah itu yang dilihat hatinya orang awam. Jadi sampai ana hadis aktsaru ahli jannah al-bulhu, agak-agak penduduk swarga wong pintu. Wong pintu kok nak ngomong ora mikir. Justru ra mikir dalam hae pangeran itu bener. Kok Allah itu adzahir. Wong ora bakal keliru menafsirkan tentang napa? Allah napa? Adzahir. Zat sing begitu napa? Jelas. Makanya ketika Imam Saroni dalam kitab Al-Minanul Kubra itu ada orang amat dalam tawanan perang dan dites mukminah apa enggak. Ketika dites mukminah apa enggak, dia ditanya sama Rasulullah, "Aina Allah? Allah menurut kamu di mana?" Fa asyarat ilas sama, au qalat fis sama. Dia bilang Allah itu fis sama. Nah itu kalau kita meneliti pakai ilmu kalam tentu itu kriminal karena menyebut Allah yakhullu fi makanin. Allah menempat di satu tempat. Tapi Rasulullah menganggap ketika ditanya dan dia jawab fis sama, Nabi ngendikan mukminatun wa rabbil Ka'bah. Kata Rasulullah dia sudah mukmin wa rabbil Ka'bah. Terus komentarnya Imam Saroni itu bukti bahwa Rasulullah itu menerima gaya iman siapa saja. Meskipun dengan cara yang berbeda-beda. Karena pikiran orang awam nyebut langit itu bukti takdzib. Orang kok wong awam kok mikir nyebut langit menafsirkan Allah menempat tidak mungkin. Menyebut langit itu bukti takdzib. Masa takut Allah di mana nih di sini kan ruwet. Karena nyebut bawah itu pelecehan. Terus Imam Saroni ngendikan berikutnya disebut lagi. Lalu Anda juga jangan percaya orang awam. Kamu maklumi tapi jangan percaya. Karena fakama annahu ta'ala fis sama huwa fil ardi. Kama qala ta'ala wa huwa Allah fis samawati wa fil ardi. Walidzalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqrabu ma yakunul abdu min rabbi wa huwa sajid. Jadi ada ayat aamintum man fis sama, jelas-jelas Allah diistilahkan fis sama.
Tapi juga ada istilah wa fis samawati wa fil ardi. Dan wa fil ardi ini yang dimaksud Rasulullah aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Terdekat posisi seorang hamba dengan Tuhan adalah saat dia sujud. Dan sujud tentu fil ardi. Makanya etikanya ulama itu begitu. Menerima atau memaklumi orang awam. Tapi yang dikatakan orang awam jadi patokan ilmu. Karena ini tidak punya selera. Orang-orang tidak punya apa? Selera. Yo angel dadi ulama iku. Lan beja-bejane ulama iku sing seneng guyon. Paling gak iku iso mentertawakan ilmu sing mau dadi gagah-gagahan. Lan Kanjeng Nabi nak ngancam ulama sing golek ilmu mok ben wong-wong bodho anut nggo debat ambek napa? Ulama terus ben pengaruhe gedhe iku lam yajid arfal apa? Jan. Mampu swarga wae ora. Padahal swargane pangeran iso ditempuh radius baune iku khamsami atin apa? Perjalanan 500.000 tahun mampu wae. Mane kata ulama ada Sufyan bin Uyainah, Sufyan As-Sauri nak mlaku-mlaku niku dhewe mau diderekno. Dan itu sanad saya mutasil sampai Sufyan Sauri sampai Abdullah bin Mas'ud itu anti lunga diderekno. Salaman ditutup ya mau. Alasannya beliau zillatan ditabe wa fitnatan lil fadl. Wong dihormati berlebihan sing hormat dadi hina. Sing dihormati rawan ujub lan masyhur mangkene zillatan ditabe wa fitnatan lil madhur sing anut ino sing duwi lho sing dinut rawan apa ujub didam dideng koyo lho nek kowe tak maklumi wong ngarang-arang kok mbok amu lho penting tau mulya penting tapi sing wis permanen ngoten wis lho nek sampeyan misale ana sing nyucuk terus wong diluk yo apik ae wong nek mata arang-arange kok mbok soal kan wong drengki wong napa drengki ya wong degil tapi ulama itu macam-macam jadi kita harus setuju tradisi hormat ulama kita harus setuju semua ulama sepakat salaman itu sunnah. Tapi tidak semua ulama punya tradisi selalu salaman karena ada beberapa pertimbangan, wiling-wilingan. Semasyhur mau salaman tuh Al-Qarni. Yaitu tadi dia ngikuti mazhab dillatan ditabe wa fitnatan lil madhal. Oh gaya tuh. Wong dinut wong gaya. Kadang-kadang nek kebablasan barang ra penting ngalahno sing berdoa. Misalnya saya kiai punya selera. Kondo mbek Gus Afif. Sesuk rene aku golekno pot bunga. Pot bunga itu hanya aksesoris rumah. Tapi kadang santri yang saya tunjuk meninggalkan dek nguli yang taruhannya belanjanya anak bojo. Jadi nanti ada terjadi berdoain dikalahkan oleh sesuatu yang hanya aksesoris. Hanya karena gendengnya kiai ini berlebihan ngongkon golek pot apa? Bunga. Mana kulo ada sampai arah tak kongkon kulo nanti mati kemungkinannya kecil tak jamin. Kecil sekali kemungkinan. Jadi makanya seperti itu. Jadi ada tradisi alaqah. Kalau enggak ngongkon belas enggak di alaqah. Tapi nak sering ngongkon kadang sesuatu yang aksesoris mengalahkan yang berdua. Mana podo-podo aman sajane kancanan setengah sugih. Makanya itu sirinya kenapa Rasulullah hanya berteman Abu Bakar Umar yang setengah sugih. Karena kalau nyuruh Abu Bakar Umar enggak mungkin bojone kelaparan karena di rumah itu aman. Tapi kena wong melarat tulen permanen maksudnya. Itu nak mbok kongkon hari itu, pemenang nak ke medit, kecuali kalau mau gantikan uang kerja. Itu rawan dia hari itu enggak kerja yang jadi taruhan hidupnya keluarga. Mulane luwe aman ngongkon kelas menengah sebetulnya dari cari takoki, lah bojom piye? Oh, sok beras tese sak pintal. Lah duwe piye? Oh, ATM itu sekali 100 juta. Wah, aman terus. Itu sirinya. Kenapa Rasulullah itu sangat mencintai fakir miskin Bilal Abu Hurairah. Tapi dalam mitra berjuang paling akrab ya Abu Bakar, Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan. Karena uang yang dihadiahkan ini enggak punya akibat di keluarga. Nah, wong alim ngerti sirine kan. Mitra berjuang gitu. Jadi jangan salah paham terus Nabi misalnya senang mau melarat sama Nabi Abu Hurairah bukan perang Mbak Bilal. Kepengen totalan nangis tapi. Lho nggih totalan nangis. Ono melarat-melarat itu Utsman urun piro? Nate kula hitung Utsman pas perang Tabuk, perang Datil Usra urun 1000 dinar.
Niku kabeh riwayat 1000 dinar. Kalau 1 dinar itu sama dengan 4,2 gram. Hitung ae. 1 dinar sama dengan 4,2 gram. Urune 1000 dinar berarti hampir 4.200 gram. Saiki nak sak grame 400.000 yang miliar. Miliar. Pinten 16 atau 160 miliar? 16 miliar kan? Itu masih onto 100 sak perangkate. Sampai Kanjeng Nabi ngendikan la ya dulu Utsmana ma fa'alahu ba'du. Wis Utsman wae basane beling bariki ora bakal masalah. Saking atiye ngamale. Lho ketika Rasulullah targhib fil jihad, ya targhib fil jihad. Itu orang-orang fikir udah dokumen melok perang. Tapi mature lucu, sakjane kula kepengin derek ya Rasulullah. Unta ya ora duwe cara jenengan biayai ge derek. Ayo disebut wala 'alal ladzina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma'ahmilukum alaih. Waduh combok njaluk biaya iku dhewe nabi, nek dhuwit ora duwe. Akhirnya tawallau a'yunuhum tafidu minad dam'i hazanan alla yajidu ma yasim. Mulane ku guyon, rebukan wong melarat nek adu nangis tapi. Guyone wong alim ku jek ana Qur'ane. Kowe serius ora ana dalile. Lah iya mergo pas wong melarat rembukan mbek Nabi kok padha napa nangis. Sebut wala 'alal ladzina idza ma atau kali tahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alaih. Terus tawallau wa a'yunuhum tafidu minad dam. Ora trimo nangis yang tafidu ku gumledes. Fado yafidu maknane drotos. Ora mau nangis lo sitok iku mboten. Tafidu minad dam. Sing melarat yo nyesal betul ora iso derekno Nabi. Nabi yo nyesal gak iso biayai mereka. Padahal Sayyidina Utsman bareng Nabi mubang-mubang yang kau butuhkan apa ya Rasulullah ini alayya mi'atu ibilin bi ahlasiha wa aqtabiha. Saya membiayai 100 unta dengan segala perangkat. Masih kurang lagi. Alayya kadza wa kadza sampai sing rupa dinar tok bener 1000 dinar. Berarti hampir 4.200 gram. Nah, iki anak itu kok negeleng so digadekno meneh. Lah ngono mbok jak gawe rembukan Islamic Center. Wong sing gadekno gelange anake terus mbok jak rembukan gawe Islamic Center. Demen ngenes to. Jenis ngene iki jak debat, mustahil ku sapa wae ngono. Apa jak berjuang ya bulet. Lah mulane wong kudu ngerti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dadi Nabi iku ya wa yuhibbul fuqara wa yasisu ma'hum wa yaudu mardhahum. Tapi kabeh ulama ijma sing saniyasna ini iku sinten? Abu Bakar, orang yang spesial itqala li sahibi. Niku Abu Bakar, wong disebut sahib fil Quran niku Abu Bakar. Wong dianggap sahib maknane kanca. Disebut saniyasnen hanya dalam peristiwa itu berdua. Dan itu orang kelas menengah. Mana kayak muji wong fakir yo oleh, tapi jo nafekno piye saniyasne wong kelas menengah. Rupane sinten? Aku. Ya ora usah isin ke ilmu biasa yo. Senengane kok tersinggung. Kok cawe wedok senengane kok tersinggung. Ilmu kok tersinggungan. Jadi ahli ini miskinan yo hadis sahih saniyasne Abu Bakar kelas menengah. Sahih. Buyute sahih wong ayat Al-Qur'an. Paham ya terus niku urip ben ro. Ya tapi ilmu wis ngoten niku. Mulane kula suwun nek la ilaha illallah sing umum-umum wae nek umume wong muni ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud kecuali Allah wis muni. Tapi keyakinan wajib iku maknane yo ora ana sunat, ora ana makruh, ora ana. Wajib dengan makna khusus, wajib dengan makna khusus. Dadi matane wajib tapi ora ana muqabil apa? Ora ana pembanding napa? Sunat, makruh, khilaful aula. Utawa wajib kemriku makanya sakjane ora terjemahan bener ku hak. Ora ana pangeran kang hak disembah. Mergo maknane wajib kemriku asline genteni kata napa? Hak. Jadi barang sing wis permanen wong Arab darani wajib kada. Maknane haqqo kada. Mesti terjadi wong Arab darani kadang haqqo kada, kadang wajib kada. Jadi misalnya wong mesti ahli swarga, Nabi ngendikan wajibat lahul jannah. Wong mesti neraka. Wa haqqal qaulu minni wa haqqal qaulu minni. Misalnya wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru misal annahum ashabun nar. Misalnya seperti itu. Mulane ngaji lughat. Yo ora ngaji men, yo repot. Nerangno sampean dijak ilmu kalam yo ora tau ngaji. Dijak ilmu lughat ora tau.
Mau kepingine kiai ngomong wong sing teko golek ilmu sahala wa ulau tariqon ilal jannah. Ya tapi karepe golek ilmu sing ora alamate wae. Mulane masalah ngaji maksud kula ngaji hadis kata. Jadi mulane ngendikane Nabi ilmu ndak boleh diperdebatkan. Karena kalau diperdebatkan mbok ulama sing ngendikan pun ana salah. Yaitu tadi misalnya orang ana pangeran kang wajib disembah kumujud kecuali Allah. Terus orang bertanya, lalu apa ada yang sunnah? Iku mirok. Al-mirok fil Quran kufrun, berdebat dalam Quran itu kufur, berdebat dalam akidah juga nopo kufur. Karena nanti apa ngendikane Nabi antadribu kita bawa ba'dau bi ba'din, Anda akan membenturkan satu ayat dengan ayat yang lain. Jadi riyen zaman sahabat itu mboten enten kang ayat dibanding-bandingno mboten enten. Nah, semenjak era tabi'in pun entek sedanten terus orang untuk menganalisis beberapa ayat mulai dibanding-banding. Niku mun ajane mun era bodho niku mun era bodho. Tapi itu satu-satunya cara untuk nyari akurat. Ya satu-satunya cara untuk nyari nopo akurat. Tapi sebetulnya itu masalah, dulu itu masalah. Ya 4.000 kita bawa ba'dahu nopo. Wan masyhur ada sahabat debat tentang ayat yang satu ngendikan qala ta'ala kadza siswa muni qala ta'ala kadza sampai terjadi perdebatan keras terus Nabi dengar beliau keluar dari rumah kemudian ke masjid tempat dua sahabat tadi berdebat. Beliau ngendikan abi hadza umirtu antadribu kita bawa ba'dahu ibad. Apa seperti ini Anda diperintahkan membanding-bandingkan ayat sehingga membenturkan satu ayat dengan ayat yang lain. Terus ngendikan Nabi ya di Quran itu yang kamu bisa lakukan karena Anda sebagai mukhatabnya dan yang kamu tidak bisa tinggalkan. Nah, kemudian terus setelah itu ada beberapa generasi era Imam Syafi'i sampai sekarang ditemukanlah ilmu ushul fikih yang mendudukkan khitab sesuai proporsinya. Tapi itu bukan mudharabatul ayat bil ayat, tapi mencari kepastian makna, ya, mencari kepastian apa? Makna. Terus ngalami kita sampai sekarang. Mulai saat ini biasa nak darane Allah ki maujud, tapi maujud mriku ora ukuran fa'il-fa'ilan atau maf'ul, pokoke Allah niku wujud. Nah nurut ilmu kalam kamu mukhalafatul khawadis disoal. Mukhalafatul khawadis itu Allah nyulayani barang sing anyar. Sakjane ana wa ghairiha, mestine mukhalafatun lil ghairi nyulayani liyane Allah. Mergo maknane khawadis itu barang maujud lan Allah nyulayani barang adam. Dadi ora kok nyulayani barang maujud tok tapi nyulayani barang sing adam. Tapi mau wong mikir nganti jelimet. Mukhalafatul khawadisi wa ghairiha, mosok pujian muni wa ghairiha barang. Aneh-aneh. Bon ngene iku jelas gitu. Allahu la ilaha illahu, pokoke ora ana pangeran kan hak iku maujud illahu kecuali Allah. Layat sema'an nakum yatine bakal ngumpulna sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh ming kuburikum saking kuburan-kuburan sira kabeh. Fi yaumil qiyamah ila yaumil qiyamah la raiba fi asyakka fi wa man asdaqu minallahi hadisa. Ela hadate kesira ana wong sing bener iku mujud asdaq. Ingkang luwih kena dibenerno minallahi apane hadisan ngendikane kawalan tegese ngendikane. Pun niku tidak. Wala maraja alan semangsane bali sapa nasun manusa min Uhudin sing perang Uhud. Maksudnya pas perang Uhud ada 300 orang munafik yang kembali. Gak sida perang. Ikhtalafa mungko sulaya sapa anasun manusa fihim ing dalem al munafikin. Pakola mongko dawuh sapa farikun sekelompok sahabat uktulhum mateni sirahum ing al munafikin. Wa qala farikun la aja pateni bebe Islam. Fanazala mongko tumurun apa dawuh fama lakum fil munafiqina fi'ataini wa wallahu arqasahum bima kasab. Fama mongko te apa lakum kedhe sira kabeh emat kese iku ta apa sanukum tawi tingkah sira kabeh. Sirtum dadi sira kabeh fil munafikin ing dalam komentar wong munafik. Dadi iku fi'ataini dadi rong kelompok. Firqataini tegese rong kelompok. Kenapa kamu menyikapi orang munafik jadi dua kelompok? Pasti orang yang setuju dipateni, orang yang setuju ora. Wa wahu ta apa iku arkasahum. Iku balekno sapa apa hum ing maksude nunakno sapa apa, merugikan sapa apa hum ing munafikin. Raddahum tekse balekno sapa wa taala hum ing al munafikin. Bima klan perkara atau bima sebab perkara kasabu kang lakoni sapa al munafikin. Jadi maksudnya dari iman dikembalikan kafir atau misalnya kafir dibuat ke lebih kafir. Minal kufri sangking kekafiran wal ma'asilan kemaksiatan.
Aturiduna ana to ngarepno sira kabeh antadu yang to maringi hidayat. Ngeten lho gimana nih pancen munafik wangel tenan, terangno munafik malah. Ndak, ini saya tanya jawab saja. Wong kliru ya ora apa-apa, wong kliru manusa wae. Sampeyan nabi yo kliru isin. Sampeyan saya tanya, Abdullah bin Ubay bin Salul menurut sampeyan itu mukmin apa kafir? Status hakikatnya. Ndak jawab saja. Kafir kan? Hakikatnya dia pernah enggak tasdik sama Rasulullah? Iman. Hakikatnya apa? Enggak kan? Wis jelas ya, wa ma hum bimumin. Istilah Quran apa wa ma hum bimumin. Jelas hakikat mereka ada iman. Tapi secara zahir mereka iman. Mereka sholat, mereka jamaah, mereka ikut perang Badar, mereka ikut perang Uhud. Ya semua perang rata-rata orang munafik itu ikut. Nah ketika istilah terus sekarang sampean maca Quran. Tak latih sampean ngaji tahqiq, ngaji Quran tahqiq. Mereka itu dikembalikan, arkasahum itu mereka dikembalikan sebab apa yang mereka perbuat. Wallahu arkasahum bima kasab. Maksudnya dikembalikan itu dari mana? Dari iman menjadi kafir apa dari kafir menjadi tambah kafir? Nah, kalau sampean bilang dikembalikan dari kafir ke kafir, berarti dia di kafir, muntuk-muntuk apa iman? Gara-gara kasus takhalluf, misalnya takhalluf an Uhudin, gara-gara apa mulai ditolak meneh mbek pangeran. Itu berarti minal kufri ilal iman meh diroda meneh. Paham ya? Nggih. Yo tenan ora paham takok ora apa-apa. Tak ngamuk nak takok wong ora paham. Lho boten maksudnya roda maknane balekno. Lah mulane darani murtad. Wong sing tertolak imane disebut murtad. Utawa wong ku asline kan tetep kafir. Bareng iman balik kafirnya jenenge balik. Jenenge napa? Balik. Jadi jenenge balik ku audun ila makana balik maring sing semula. Tapi ada ulama yang mengatakan raddun itu maknane pokoknya ngono, ora ana maknane, pokoknya ngono. Pokoknya ngono ngeten. Keyakinan Anda Nabi Syuaib itu pernah kafir enggak? Enggak kan? Karena Nabi itu maksum. Itu rumah tenan nggih. Keyakinan Anda Nabi Syuaib itu pernah kafir enggak? Enggak, karena Nabi itu maksum. Tapi dalam istilah Quran, dalam istilah dialek, nggih, dalam istilah apa? Dialek. Qalal mala'ul ladzina istakbaru min qaumihi la nukhrijannaka ya Syuaibu min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Qala awalau kunna garin. Terus qadif tarayna 'ala Allahi kadiban in udna fi millatikum. Ya jadi Nabi Syuaib diminta kaumnya kamu akan saya siksa atau kamu mau kembali menjadi seperti kita. Nggih. La nukhrijannaka ya Syuaibu min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Terus kata Nabi Syuaib qala walau kunna garin. Kata beliau qadif tarayna 'ala Allahi kadiban. Saya pasti bohong. In udna fi millatikum. Bahasa andai kan saya kembali ke kamu. Padahal Nabi Syuaib tidak pernah kafir. Bagaimana dikatakan kembali wong enggak pernah? Bulet tuh harus sampai neliti dulu. Dan makanya agak bisa kamu katakan kalau audun berarti ada asal usul. Nyatanya ada audun yang tambah asal usul. Terus in udna fi millatikum. Terus istilahnya ba'da itnajjana wa minha. Nah makanya artinya arkasahu makasabu. Hakikat Abdullah bin Ubay kan tidak pernah mukmin, sama sekali tidak pernah. Dia iman itu ibu-ibu. Karena takhalluf an Uhudin terus istilah Tuhan wallahu arkasahu bima kasab. Mereka dikembalikan ke semula. Ya ke semula apa? Ke semula kafir nutup-nutup iman gara-gara takhalluf an Uhudin dikembalikan lagi. Makanya dikembalikan lagi kemana? Minal kufri wal ma'asi. Karena habitat dia adalah habitat kafir dan habitat ma'asi. Paham ya? Jadi yang namanya kembali itu audun ila maka. Tapi ya tidak mesti ya seperti tadi in udna bimillah. Mulane masyhur ana wong alim amen didakwai wong-wong sing sok sunah rasul. Kita harus kembali ke Quran dan hadis. Ya sing wajib kembali kuwe. Kenapa Anda tidak Pak Kiai? Nah, saya tidak pernah keluar kok kembali gimana? Kembali atau metu terus kembali. Jadi tahu minggat itu harus apa?
Kene wong alim mulai cilik apal Quran apal hadis kon kembali. Aku ora tau metu kok kon kembali. Sing wajib kembali ya kowe wis ora tau roh dalane. Wis ujule kaduwen napa? Ujule kaduwen. Jadi raddu nggih ngoten niku. Dados raddu itu dia kata niku. Jadi ada raddu sing audun ilama kana, ada raddu yang tidak audun ilama kana. Seperti kisah Nabi Sinten Syu'aib qatif taraina ala wa ikadiban in audna fi millatikum ba'da idnajana wa nabuhin. Jadi wallahu arkasahum raddahum bima kasab. Aturi dunanto ngarepno sira kabeh antah duwe ento ngekeki petunjuk sira kabeh man adallahu man ing wong adallah kang nyesatno ing man sapa Allah. Apa kamu ingin memberi hidayat sama orang yang sudah disesatkan Allah? Artinya orang-orang mukmin yang berpendapat orang munafik itu tidak usah dibunuh. Kita dakwai, kita sosialisasi, nak menawa gelem iman meneh. Aturiduna antah duman. Jari Imam Suyuti wah lha niki ketok nak teori kula bener. Ta'uddunahum min jumlatil muhtadin. Tegese ngitung sira kabeh ing wong munafik min jumlatil muhtadin saking bagian jumlah wong sing tok napa hidayah. Artinya yang kita bisa hanyalah mengatakan Abdul bin Ubay itu orang mukmin. Karena secara lahir adalah mukmin. Nahnu nahkumu napa bizuwahir. Tapi setelah ada nas sharih minallah lewat Rasulullah bahwa dia adalah munafik. Ya saat itu juga dan mulai saat itu kita baru bilang dia munafik. Tapi setelah munafik hukum yang dipakai Islam niku bias. Bias artinya ngeten nggih. Niki rumono tenan nggih. Kula hanya ngaji berdasar hadis sahih. Ketika beberapa peristiwa yang orang dituduh munafik atau munafik betul. Saya ulang lagi, dituduh munafik atau munafik betul. Kalau munafik betul kan Abdul bin Ubay, ya, itu munafik betul. Ada yang diduga munafik niku Hatib bin Abi Balta, sinten? Hatib bin Abi Balta. Ndak ben sampean ngerti duduk perkara ini sesuai riwayat tarikh. Hatib itu Syahidah Badr. Ngono nggih, Hatib itu Syahidah Badr. Dia menyaksikan perang Badar. Mujma'aleh, dia termasuk 313 orang yang menyaksikan perang apa? Badar. Dia orang Quraisy tapi tidak Quraisy asli, Quraisy enggak habitat. Dia punya banyak harta. Mulai sahabat itu ya cerdas-cerdas. Alhasil ketika Rasulullah mendekati Fathu Mekah, itu pikirannya Hatib itu nanti kalau orang Mekah diserang cara dadak, itu dia hartanya akan hancur. Jika dia bikin surat kepada orang-orang Mekah yang kroninya dia, supaya harta-harta itu diamankan. Walhasil kirim surat itu lewat perempuan, Doina itu ya ada perempuan yang kafilah lah jelasan ini. Dan itu perempuan. Dikirimkan surat bahwa bahaya bahwa Rasulullah itu suatu saat Fatah Makkah unwatan, pasti Mekah itu nanti dijajah secara mendadak. Informasinya Hatib, meruang tenan. Kemudian ben sampean rotar. Kemudian Rasulullah itu lewat wahyu Hatib ini disalahkan Allah. Rasulullah ngutus Sayyidina Ali sama beberapa orang supaya ngejar Doinah tadi. Hasil ketemu kafilah tadi Doinah itu ketemu terus dipaksa Sayyidina Ali mau ngaku sampai Sayyidina Ali memaksa kamu harus memberikan surat itu atau tak telanjang. Sebenarnya kuno wong alim yo ono kasare. Akhirnya wong wedok wau dikekno surat. Dikekno min Hatib bin Abi Balta'a kepada penduduk Mekah warning atau memberi peringatan tentang bahayanya serangan Rasulullah mendadak. Walhasil terus Hatib dipanggil. Beberapa sahabat didatangkan Rasulullah termasuk Umar. Mahada ya Hatib, kata Rasulullah. Ini gimana kamu itu seorang mukmin kok begini? Wah itu Umar murka terus mau dakhu adrib unuqa. Ini fa innahu munafik. Dia harus dibunuh fa innahu munafik. Gimana? Tapi apa kata Rasulullah? Rasulullah itu reaksinya spontan gini. Ya Umar, dakhu, kamu jangan membunuh dia. Innahu syahidah Badr. Dia itu menyaksikan atau ikut perang Badar. Nah, kamu tidak tahu kan Umar apa yang dikatakan Allah pada siapa saja yang ikut perang Badar. Saya ulang lagi. Umar, kamu tidak tahu kan apa yang dikatakan Allah pada siapa saja yang mengikuti perang Badar.
Inna wa ta'ala ittala'a ala ahli badrin wa qala i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Kalau jadi balik itu Kanjeng Nabi. Kowe ora roh le Umar, apa yang dikatakan Allah pada man syahida Badr. Yaitu di antara yang dikatakan Allah adalah i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Jadi inna wa ta'ala ittala'a itu muncul ala ahli badrin fa qala i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Wes ahli Badr mesti salah wis tetep sepuro pengen. Masih itu. Lah Khatib lu mau masalah Mar dengan jasane melok perang Badar ini ndak masalah. Makanya saya itu sebetulnya sampai sekarang keyakinan saya itu orang munafik itu udah hadir di perang Badar. Tapi kalau melihat tarikh itu ya ada kemungkinan hadir. Saya tidak pernah tahu kepastiannya. Karena itu memang mazalah ya, artinya sesuatu yang sensitif. Karena sensitif itu tadi. Tapi kita tidak pernah tahu, hanya tidak pernah tahu. Sebaiknya kita tidak usah tahu. Anggur sensitif, dibakar sampai Muhammad tambah bulat kan? Tidak lebih baik tapi tambah bulat. Nah terus Imam Bukhari sebagai ulama yang mutarjim Bukhari, Imam Bukhari itu kan di luar riwayat Makhdoh. Saya ulang lagi, Imam Bukhari di luar riwayat Makhdoh. Dia komentar, satu-satunya muhaddis yang komentar memang Imam Bukhari. Dia itu kalau ngarang hadis itu memberi bab, dan bab ini disebut komentar. Cara bahasa sekarang apa komentar? Tabwibnya Imam Bukhari itu ada komentarnya. Nah di antara komentar adalah pertama beliau mengatakan mangqala li akhihi ya kafir faqad ba'a bihi ahadun. Rungokno tenan iki sampean ora dadi wong kafir. Orang menuduh orang lain kafir itu kan riskan. Kalau tidak betul dia kafir, kamu yang kafir. Makanya seperti ISIS, Islam fundamentalis, Islam khawarij. Itu riskan karena kalau dia nuduh kita kafir dan kita tidak kafir, mereka yang kafir. Atau Anda menuduh mereka kafir, kalau mereka tidak kafir, intawa kamu yang kafir. Itu tidak ada pilihan. Mangqala li akhihi ya kafir faqad ba'a bihi ahadum. Itu kata Rasulullah. Sehingga di tabwib kitab-kitab fikih, wa minar riddah adalah mengkafirkan orang Islam. Paham ya? Mohon oke, ya, sepakat ya. Nah, tapi Imam Bukhari pinter. Imam Bukhari mengatakan itu tidak mesti. Kemudian beliau setelah ngomentari hadis mangqala li akhihi ya kafir, beliau nyusun satu bab. Babuman qalahu muta'awilan. Ada orang mengatakan orang muslim itu kafir tapi muta'awilan. Dia punya alasan kuat. Nah itu terus cerita, Umar pernah nuduh Khatib itu kafir, tapi tidak ada orang bilang Umar menjadi kafir karena nuduh Khatib gitu. Lalu wong kok pinter nih, kalau orang pinter. Wong kok pinter nih. Jadi ya paham ya. Mulai Imam Bukhari mulai ngarang ya mau belajar, tapi belajar wong alim. Jadi tetap pinter. Artinya nggak ada satupun ulama yang mengatakan Umar itu menjadi kafir mergo nuduh Khatib. Akhirnya beliau membuat subbab babuman qalahu muta'awilan. Paham sih kalau maksudnya? Lagu Pak bab paling. Makanya saya bilang tentang istilah munafik yang dikatakan sahabat, imma munafikun khalis. Yang disebut Quran wa ma hum bimu'minin kayak Abdullah bin Ubay. Ada istilah munafik yang hanya tasdid atau tanfir kayak yang dikatakan Umar pada Khatib bin Abi Balta. Paham? Jadi kaya kowe misalnya di santri atau di umat kadang kowe ngamuk iku ana sing muni gento tenan. Panjen umat ra tau salat. Kadang wong saleh mbok arani gento mau tahzir napa? Nah di sini ini terus menjadi takwilul ulama. Angger Nabi ngendikan yang kasar, padahal hakikatnya ndak. Itu disebut litaghlid wa tanfir napa litaghlid wa tanfir. Misalnya ada dosa besar atau apa, terus Nabi ngendikane ekstrim. Isnatani huma finnasi kufrun. Ada dua dosa yang kalau kamu lakukan menjadi kafir. At-ta'nu fin nasab wa niyaha 'alal mayyit. Mosok gara-gara kecewa di bapak. Jadi kalau kue ini cara nuruti kafir kabeh. Mergo kowe kecewa mbek bapak, cara milih bapak kan wong alim, wong milih bapak sing nasab. Iku termasuk kafir, iku kecewa mbek napa? Nasab. Apa meneh kecewa terus ngaku wong dia dadi bapake. Manid da'ali ghairi abi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abi faqad kafar. Orang yang mengatakan si A itu bapaknya padahal tidak bapaknya, maka dia kafar.
Nah kafaro di sini tentu ulama sepakat tidak mungkin maknanya kafaro itu khurujun animillah terus dia tidak muslim, paham ya? Paham ya? Tapi kafaro dengan status rusak atau wong fasik. Ulama udah bingung tenan, wong kok ngarang anti kok. Saya wong mesti ora iso ngaji, senengane hadis sahih. Angger wong dikafir, ora percaya nasab kafir. Mergo jare ini istilah Rasulullah, ini sama Nabi sudah dihukumi. Ya, tentang Nabi ya paham aku timbang kowe ngaji hadis suping piro. Mergo kan nek dari hadis istilah Nabi faqat. Cara dekne apal Quran koyo aku, atau apal hadis koyo aku kelakuane ra ngene. Bahasa kafir istilah Quran ora serem kan. Ora seru koyo sing dibayangno wong Khawarij. Ana kafir seru, koyo Abu Jahal kafir seru, paham nggih? Abu Jahal kafir apa? Seru. Nggih. Abu Lahab seru. Kafir Mekah sing mati alal kufri seru. Tapi ono kata kafir di bawah yang seru-seru iku, sing medium. Misalnya Nabi Sulaiman, kamu yakin kan Nabi Sulaiman tidak mungkin kafir kan? Ketika dapat nikmat bilang apa? Hadza min fadli rabbi liyabluwani asykuru am akfur. Wah itu kan saya ini dapat fadl Allah banyak. Bisa punya kerajaan macam-macam ya liyabluwani untuk ujian asykuru am akfur. Supaya saya jadi orang yang syukur atau jadi orang yang kufur. Kufur ini tidak kufur yang ekstrim, yang seru, khurujun anil millah atau anil Islam. Paham ya? Atau kafir lagi yang enggak seru, la in syakartum la zidannakum. Bandingannya, wal kafartum la kafartum yang di ayat ini tidak seseru kafaro yang kayak Abu Jahal. Kalau sering debat sampai tiang-tiang sing sok sini dia. Apalam Quran akeh aku. Bareng tak tantang ayat itu dia bingung. Ternyata tidak semua kafir itu keluar dari Islam. Mulane ngaji. Ojo debat. Debat itu padha alime debat. Nak ngene iki jenenge ngaji. Kabeh kok ora roh. Kabeh kok. Apa? Wong ilmu entuk aku apa debat. Lah yo mulane wong lu ngaji, nek apal Quran ojo tanggung-tanggung yo apal tenan. Sale niat ngaji tafsir yo roh tenan. Nek ora wis ngaji ae sami'na wa ta'na, ora usah melok mikir. Dadi ana wa ma tuwahum kufar sing kafir seru yen finar khalidina fiha, sing kafir-kafir seru. Kowe iku kafir-kafir sing khurujun anil ana kafir-kafir di bawah iku misalnya Nabi Sulaiman ngendikan dia bluani aashkuru am akfur. Atau Nabi Musa ngendikan la in syakartum la azidannakum wa la in kafar. Ngono kok ora ero. Ya ora ero tenan. Nah sama seperti ketika Sayyidina Umar ngomentari khatib, tentu mediumnya beda. Kata munafik yang dialamatkan ke Abdullah bin Ubay dan kata munafik yang dikatakan ke Hatib bin Abi Balta. Wis kaya aku lho misale dadi kiai. Ana suwandri nu wakal tenan. Aku muni suwandri kok bulet beli. Padahal nakal tenan, itu berarti rodok hakikat. Tapi ono santri biasa jamaah, biasa deres. Karena saking biasa benernya. Sehingga satu hari ndak deres saya bilang, "Kok saiki kok beli?" Lu beling sing dialapno wong saleh yo wis mok ngene iku tok, paham nggih? Padahal kata-katane padha-padha beling gitu, tapi radiusnya kan beda tensine. Kok wong melarat suwi itu didik 1 juta, duit kok ada kan muni ngono. Tapi misalnya aku muni duit akeh kanggo iso kalah duit akeh yo triliunan mungkin. Paham? Nggih. Ya kaya aku kowe ngaji tafsir Jalalain maca sak lembar kok bener kok alim kowe. Padahal ya cara mukobalah yo ora kok bener sak lembar ku ae. Ya, tapi kan bandingane wong nunak-nunus. Nah, semua kata-kata itu ono sasarane. Ya ngono kira-kira kok angel temen kira-kira. Angel temen rangno sampean yo angel. Wis kira-kira ngono. Mulane ngaji. Dadi alamate mufassir iku kudu menguasai semua Quran harfan-harfa. Semua huruf. Karena tadi dia akan tahu ada kafir serius, seru, ekstrim, fatal. Iku sing wama tuwahum ono kafir sing mau urusan nikmat terus liya bluani asyuru amak. Sehingga terus ulama-ulama kata Imam Nawawi dalam kitab Majmu' dalam Syarah Muslim gawe judul
babun kufrun duna kufrin. Babun kufrun duna kufrin. Ada kufur tapi medium di bawah kufur yang sejati. Nah, judulnya terang-terangan kufrun duna kufrin. Kalau diterjemah kafir tapi tidak kafir itu. Jadi babun apa kufrun duna kufrin. Ya orang kafir mandi, orang kafir mandi. Sebuah lagi lah. Jadi misalnya ini loh Kang, ono wong awam ra iso maca kitab, maca Fatihah yo ra iso, istilahnya yo goblok. Sono santri alim iso maca takrib sak lemper ku bener. Bareng salah ping pindho dari guru bocah kok goblok. Tapi goblok sing dikitopno ning santri sing mau salah loro yo beda kok goblok permanen. Lha ngene kok ora ora maksudnya yo tiap kata-kata itu mesti sesuai sasaran. Lho tenan cara kula mlaku-mlaku mek sampean ning desane sampean mulo daran Gus Bak ya wong alim. Kowe lah istilah wong alim. Aku yakin istilah sampean ning desamu ya wong. Waduh, istilah ya waduh. Pateno wong. Waduh kan. Wong garane aku ya kiai, darane sampean yo. Waduh, lah istilah itu waduh, dari apa ora waduh. Waduh. Ya rasa diterus. Lha kok ngene kok ora kira-kira ngono, kira-kira. Makanya Imam Bukhari tidak setuju kalau semua tuduhan munafik otomatis dimaknal munafik. Makanya ada babun kufrun duna kufri. Ada yang itu tadi, makanya mulai kebenaran Imam Nawawi dan wong yang alim bener. Imam Nawawi sing aran maksud wong kok alim iki. Wong ora rabi kan Imam Nawawi. Ngaji ora diutang. Ora ono wong alim di BPKB ras itu alim ya tak jamin. Imam Nawawi itu dihitung dari ngarang sampai kabundut itu satu hari satu kuras. Satu kuras sekitar 16 halaman. Saya sampean pikir ngarang Majmu' itu sekitar 14 jilid. Nyarai Muslim itu sekitar 14 jilid. Belum yang kitab-kitab kecil kayak Riyadhus Shalihin, Arba'in Nawawiyah. Ada 500 karangan. Dia makan hanya sekali. Jadi kalau mau tidur malam itu makan, dia hanya sekali kok. Nanti rapi. Orang-orang rapayu boten. Wong ngaji. Imam Nawawi sekitar tahun 600. Jadi setelah Imam Ghazali terus ada beberapa muridnya terus Imam Nawawi. Jadi dia laulan Nawawi. Andai kan tidak ada Imam Nawawi itu Imam Syafi'i habis. Karena yang menyambung madhab Syafi'i itu Imam Nawawi. Terus wong pondok paling alim lah. Roh madhab Syafi'i orang ngarah maca tek mesti maca tek ning kitab takrib. Kitab takrib lah itu ora roh madhab Imam Syafi'i. Nak arah ngutip Imam Nawawi. Mana Fathul Warib qala fit tahqiq qala fil majmu'. Karena taunya madhab Syafi'i lewat jalur jadi Imam Nawawi di fikih itu kayak Imam Syatibi di Qiraah As-Sab'ah. Orang enggak tahu Imam Nafi', Abi Amr, Ibnu Amir taunya lewat Imam Syatibi. Ya seperti itu kira-kira. Waling ten. Imam Nawawi sauri-uripe nang bar salat langsung ngarang. Wis pokoke nulis diskusi mbek ulama. Ora sampean ngeluh, aku yakin yen meneh ora sampean ngeluh. Lha iku termasuk ajaib umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau nate diceritani tiang-tiang alim. Imam Nawawi jenenge Yahya bin Zakaria, sembuh delale jenenge iku Yahya bin Zakaria. Jadi Imam Nawawi jenenge Abu Zakaria Yahya bin Zakaria. Sembuh delalah jenenge ngono. Yahya iku nabi sing mulai cilik pinter. Ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainaul hukma safiya. Takdire Nabi Yahya yo ora rapi. Yo alim mulai cilik. Yo anake Zakaria. Nama baru delalah jenenge Yahya, bapak iku Zakaria. Yo alim mulai cilik. Iku keramate Nabi. Kok Nabi nate ngendikan sampeyan ku ulama umati ka rasuli Bani Israil. Ulama umatku pintere kaya rasule Bani Israil. Kok ono. Jadi sifatnya Yahya ya wasayyidah wa hasuran. Hasuran maknanya jauh dari perempuan. Yus ngono pangeran kersane. Wong kok alim. Mung kula nak maca kitab Majmu', maca kitab Syarah Muslim sing sering kula waca. Nak gawe judul Sahih Muslim itu tidak ada judulnya. Yang membuat judul itu Imam Nawawi. Padahal Imam Muslim sekitar tahun 200 Hijriah, Imam Nawawi tahun 600
Sahih Muslim ono judulnya 400 tahun setelah dikarang. Umpama ora dibantu Imam Nawawi ora ono judulnya ora iso ngaji Muslim. Jadi ini urun judul, urun apa? Ya nek judul ngoten niku tok. Jadi Imam Muslim ya jenenge ulama muhaddis kan mau gloyor nafsirno riwayat surut. Jadi ambek Imam Nawawi ditaktek di bab-bab babun ya terus bab ini kufrun duna kufrin. Dia mencontohkan beberapa kafir-kafir yang medium yang hanya kufronun nikmah. Termasuk misalnya niyah halal mayit berarti kufronun nikmah. Terus yang termasuk disebut Imam Muslim ketika Rasulullah komentari wong wedok iku aku delok rata-rata penduduk neraka. Terus mereka tanya, faqamat imra'atun jazlah lima ya Rasulullah qal yakfurnal asir. Bahasane Nabi yo yakfurna napa? Mereka mengkafiri. Bahasa Nabi yo yakfurna. Ini menunjukkan kalau bahasa kafir tidak harus khurujun anil millah, tidak harus identik dengan keluar dari Islam. Buktinya istilah Nabi yakfurna napa? Yakfurna. Ya itu Imam Nawawi urun nggih judul. Tapi judul ini menjadi kata kunci babun kufrun duna kufrin. Ada kufur tapi tidak kufur beneran. Ya tadi saya bilang ya tadi misalnya ono santri beling tenan ra tau ngaji tenan yo istilahnya beling. Karena kita santri sregep gak tahu gak ngaji ra ngaji pisan yo Islam kowe saiki beling. Kok kowe melarat terus saiki didik 1 juta duit kok wae. Mung akeh kok mau wis ngono dadi iku mulane pentinge wa ma arsalna mir rasulin illa bil lisani napa. Mulane dadi kabeh iku makna lughah iku sesuai kapasitas sing wong diatur mbek siapul kalam. Lah mulane teng mriki Imam Suyuti nafsiri aturiduna antahdu man adallah. Apa kamu ingin memberi hidayat orang yang disesatkan Tuhan? Maknane ora kok memberi hidayat. Apa kamu ingin orang yang sebenarnya sesat kamu hitung kamu masukkan ke jumlah orang yang mendapat hidayah. Jadi itu maknanya ora kok sahabat kepengen ngekek hidayat Abdullah bin Ubay gak sing disalahno Allah wong karuan wong sesat kok mbok daftarno ning wong apik. Jadi malah iki mergo wau ta'uduhum min jumlatil muhtadin. Paham ya, Ustaz? Ora kok hakikate antahdu man adallah. Nggih paham ya, ora kok hakikate antahdu man, tapi hakikate kesalahane sahabat iku dianggap mosok karuan salah kok ta'uduhum min jumlatil muhtadin. Kok hitung to kelompokno termasuk wong sing entuk napa? Iya. Jadi pancen paling angel lho. Pokoke ilmu usul fikih wis jeli. Lan ora ono sing ngaji wis bener tenang. Bener. Cara kula iku wis wong bener, wong ora ngaji wong bener. Pancen angel ya. Ditinggal, adino yusron agama iku gampang. Jadi ana sing angel yo ditinggal. Wis bener. Bener ngawure. Wah, kuat wong. Ilmu usul fikih wis ra payu tenan. Pondok lho karo ning pondok ra payu menan. Ya ilmu nang bulet ra karuan. Ora judule wis bulet. Ono mafhum pirang mafhum mukhalafah faqal khitab ono lahnal khitab faqal khitab ngene lahnal khitab ngene mafhum mukhalafah ngene waduh semua coba bingung iki ora kudu mesti sak sing waca mubah kalau riyen nang ngaji usul fikih tak delok gurune jebule luwih bingung timbang aku wis wae usul fikih wis akeh ngaji ya semule pondok sak Indonesia ngger semula usul fikih wis bingung tapi pinter guru-guru bingung do jujur. Mulane rasa dadi mujid. Mulane mustahil ku ditutup mergo angel. Terakhir mau komentare ngono. Mulane mustahil ku ditutup mergo apa? Angel. Wis ngono tok. Bariku terus diwaca nang. Tapi nek kula seneng, cara kula ilmu usul fikih seneng tantangan terus. Tantangannya ngeten nggih, kula niku belum pernah paham Quran. Kayak memahami lewat perangkat usul fikih. Kayak tafsir Jalalain itu hanya nopo cara kula stimulus, cara bahasa ekonomi nopo stimulus. Tapi yang paling bisa menolong kita memang ilmu usul fikih. Karena kita tahu duduk perkaranya. Ketika Allah menyebut A, itu maknanya B dan C. Apa A maknanya muayyan A. Itu kalau dalam usul fikih kan dianalisis. Zikrul ba'di iso iradatil kul kalau dalam bahasa balaghah atau zikrul kulli wa iradatil ba'd. Saya ngajar usul fikih di kajian. Kalau nyontohkan ya yang dalam dialek biasa seperti itu. Itu tadi saya nyontohkan berkali-kali. Ini urusan Quran ben sampean ngertos.
Misalnya saya itu sebagai kiai, punya tamu. Terus saya punya anak dalam itu misalnya Zaid bakar Umar. Ya, Zaid bakar Umar. Terus saya spontan bilang gini, Zaid kesini. Konteksnya nyugoi tamu. Tentu andekan yang bakar datang itu saya tidak masalah. Meskipun saya nyebut Zaid. Karena konteksnya itu salah satu dari candalem ke saya. Cuma kebetulan yang saya sebut Zaid. Karena spontan saya ingatnya Zaid. Yang Umar datang ya tidak apa-apa. Nah ini jenenge zikrul ba'di tapi wa iradatil kul. Dan kul ini diikat sama-sama dalam. Paham ya? Dan itu yang dikatakan Imam Fathul Bari Ibnu Hajar Al-Asqalani, waqad dzakarul Qur'an syaksun bi ainihi tapi wa amma ghaira. Kadang Quran menyebut satu orang, tapi ini amma ghaira. Karena disatukan oleh satu sifat. Disatukan oleh satu sifat. Ya sudah seperti itu. Makanya misalnya ada ayat Quran tentang siapa saja, meskipun nyebut orangnya paribasane. Misalnya Fir'aun itu siapa? Idhab ila Fir'auna innahu tagha. Faqul hal laka ila anta zakka wa ahdiyaka ila rabbika fatasya. Ini kisah nyata antara ulama-ulama dulu. Ini Fir'aun. Fir'aun itu siapa? Tagha. Ya, Fir'aun itu siapa? Tagha, orang yang lajut. Ini Musa. Musa itu siapa? Rasul. Musa itu Rasul. Terus fakul, jadi idhab ila fir'auna innahu tagha. Fakul halaka ila anta zakka wa ahdiyaka ila rabbika fatasya. Kemudian Musa diberi etika oleh Allah yang dalam surat Al-Hajj faqul lahu qaulal layyinan. Qaulan layyinan adalah redaksinya halaka ila anta zakka. Apa boleh saya halaka itu apa boleh saya memberi tahu jalan yang benar. Halaka ila anta zakka wa ahdiyaka ila rabbika fatasya. Jadi bahasanya sangat-sangat halus. Nah kemudian itu kan jelas Musa yang disebut sebagai Rasul, Fir'aun sebagai objek dakwah disebut Tagha. Kemudian semua ulama mengatakan siapapun yang dai ya kayak Musa akhlaknya. Paham ya? Dan siapapun yang didakwai kira-kira segendeng Fir'aun pun kudu tetap halus. Makanya masyhur dalam kitab Al-Manhaj Jusawi yang dikarang Habib Zain bin Semit itu ada cerita seorang ustadz tapi rada geblek. Ustadz itu rada geblek temperamental, rada geblek sowan Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun itu wong pinter, senajan to khalifah wong pinter wong Bani Abbas. Khalifah Ma'mun itu apa? Bani Abbas. Ora khalifah pinter kaya Khalifah Ma'mun. Cuma saking pinternya akhirnya tukaran di ulama, mengikut keadaan ulama, orang ngantul seneng debat ini ulama. Musuh besar Ahmad bin Hanbal. Tapi dia mau ngalim Khalifah. Ustadz rapati ngalim, garut. Ustadz rapati ngalim, orang sampean rasa tersinggung. Nah sampean ya alim. Mau sono porsine wae. Kemudian alim ya porsine mau. Dalam kitab Al-Manhaj Jusawi dijelaskan si ustadz tadi sowan ke Khalifah Ma'mun. Sok nahi mungkar, sok jelas, sok tegas, terus bilang gini, ya Amirul Mukminin, inni nasihun laka famusaddidun alaika. Saya ini akan memberi nasihat engkau, dan saya akan sangat-sangat tegas. Fala tajidanna fi nafsika syai'an. Saya mohon Anda jangan tersinggung. Jadi kemana aku pengadani jenengan tegas keras, musaddid itu tegas. Dari Khalifah Ma'mun, uskut. Bintu meneng. Waget nek urung dinasehati semuanya gara-gara apa muni tegas sih, Mon. Tegas keras musaddid itu tegas keras. Bintu meneng. Inna Allaha ta'ala amara man huwa khairun minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'adzalika qala ta'ala faqula lahu qaulal layyinan. Allah iku ngutus wong sing luwih apik timbang kowe, yaiku Nabi Musa. Maring wong sing luwih elek timbang aku, yaiku Firaun. Iku wae kon sopan kok kabeh ra sopan. Ibu Khalifah Ma'mun alime mafhum Quran sampai. Ustaz meneng. Allah iku ngutus wong sing luwih apik timbang kowe, rupane Musa. Maring wong sing luwih elek tinimbang aku, yaiku iku wae kon duwe etika faqula lahu qala. Kok kowe terima ustaz ngandani aku apik keras. Terus ustaz ya Allah jebule alim jenengan mulai. Mulane ana wong tegas iku sebagian masalahnya jeneng alim.
Tapi rasanya nuduh wong biasa. Biasa wae. Ora mau senengane agar ilmu kok nuduh wong biasa wae. Iku lha iya akhire lafat sing kanggo Firaun ya dadi ammalikul liman toho sing kanggo Nabi Musa ya ammalikul liman da'a ila Allah kudu bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ya iku nang usul fikih dianalisis. Kowe ra iso muni ngene. Tapi sing dikandani kitab iku Nabi Musa. Wong liya kan gak melok kitab iku ya ngajak geblek bareng. Bagaimana Quran kamu sempitkan hanya untuk Nabi Musa. Ngajak goblok bareng nak. Iya tuh betul. Ya misalnya ngajak goblok sama nyeluk. Hej ini dari bakar krumulah sing celuk Zaid ora aku. Jenenge candal goblok sombong. Wis campur-campur. Wong karuan nyeluke kon ngurusi tamu kok Zaid sing tak celuk bakar gak moro mergo sing ra disebut. Iku goblok tak geblek. Goblok. Wis campur macam-macam iki. Wah, suwe-suwe tahajud tak sunat kanggo kowe. Didhawuhi wa minal laili fatahajjat. Kitabe ning nabi, aku ora nabi. Bomene ya gal muzammil kumil laila illa qalila. Aku ora kemulan. Wong gedeng bareng. Wah, kula setuju istilah bangun anggar jaga khusyuan jaga apa? Jalan. Tambah khusyuk tambah pintu ngene iki. Mergo tambah mau mikir. Wis goleki nasori, wah fatira sori. Sori mbamu iki urusane semabum iki buta cerdas, semabum kok buta sori. Nah, kecuali bab muayyan wae misale Zaid kula celuk dalam konteks petarabekno. Iku mesti muayyan, mesti Zaid yo Zaid. Jebule bakar muara, kula mboten apa-apa to. Akad nikah mesti muayyan. Tapi nek ngresiki dalem nyuguhi tamu iku gak muayyan ngono kok ora iso bedane. Tadi kan ketoro. Mulane disebut ana zikrul ba'di wa iradatil kul ana zikrul kulli wa iradatil. Ana sing zikrul muayyan paring uriba bil muayyan, pancen muayyan iki. Wong nang ngaji ngono ora sak gurune bingung. Mulane usul fikih kitab rawayu. Ora sing di toko kitab tak nak kula piro kang usul fikih 100 rantek. Jajal kitab At-Targhib wa Tarhib sing bangsa marai swarga. Kok kula 1000 entek. Kowe nak swarga nglakoni ngene. Nglakoni ngene. Paham ya, terus sampean kudu roh dadi Quran ku nak gawe istilah ku imma haqiqat wa imma fi nazaril aini. Lan nazaril aini termasuk niki. Aturiduna antahdu man abdullah. Iku hakikat tapi dalam konteks orang mukmin ta'uduhum min jumlatil muhtadi. Wal istifham ta istifham fil maudhi ini dalam panggonan nur kulit lingkari krana ingkang. Wa may yudlilillah. Mane sak pinter-pintere wong saiki wis ulama lah mustahil lah. Ora iso nandingi pintere sahabat. Sahabat yen pinter-pinter tenan nak pahami Quran pinter-pinter. Kula ratanan ya Abu Bakar. Abu Bakar niku tiange sepuh lugu ketika ana ayat idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasab. Ku wae sahabat seneng piye berita iku berita gembira. Nah, pertolongannya Allah turun, Mekah itu mlebu Islam berbondong. Wae sewenang Abu Bakar nangis. Malah dinyak sahabat sing junior. Umzuru ila hadas. Delok lah wong tuwa iki. Ana berita gembira kok malah nangis. Ada mate nawon. Tapi sebagian mereka itu percaya mosok Abu Bakar salah. Tapi akeh sing nyek, pas iku akeh sing komentar sinis. Delok ana berita gembira kok nangis. Bareng diparani sesuk ana sing janggal takok. 5 daya Abu Bakar jenengan nangis. Nuangis ida tamal amru bada. Dia Nabi diutus go Islam nopo. Ngger wong wis do Islam ra utusane wis bar. Ngres bar ya wae suruh. Agar wae suruh berarti hada ajal Rasulullah. Ayat iku mesti ajal Rasulullah. Wae kabeh gitu. Jadi logika Bakar Nabi diutus go Islam nopo. Saiki nek wis Islam berarti wis purna. Nek purna berarti Nabi kabundut. Lan hadi ajal Rasulullah. Iku ayat tentang ajal Rasulullah wis kabeh. Tenan 86 hari atau berapa sausé ayat iku Nabi kabundut tenan. Wong eling. Masyaallah, sebelumnya Abu Bakar alim tenan. Bariku ora ana wong wani mafhum Quran kok sinten. Kados sinten? Abu Bakar.
Rasa ngaji jalalan kan. Bisa dhewe. Lu rasa ngaji usul fikih lho, apa ngaji fikih. Ora-ora kitabe berarti. Tapi dene wis iso nal. Wis iso napa? Wis iso. Nah, kulon gada beberapa kitab min abwabin mutafarriqah saking lafat-lafat sing mulafaqah saking dawe para sahabat, para ulama. Niku pancen asik memahami Quran ala mereka ya tadi kayak misalnya ning era tahun 200 ya 170-an ada Khalifah Ma'mun. Dalam hal ini saya sendiri ada orang senang Khalifah Ma'mun. Cuma dalam hal ini bagus dia cara cerita. Ustaz, tak bentuk. Apa ngandani aku ada tegas keras. Karuan Musa kekasih pangeran ngandani Fir'aun. Berdua ngono iku wae cek perlu etika faqul lahu qaulan lagi. Kok kowe trimo ustaz ngandani aku ape tampa etika kaulan apa? Kaulan lagi. Masuk mulai ustaz. Ya Allah sebeli alim jenengan. Terus jare ulama, jare komentare ulama. Wong Banil Abbas kok dilawat. Piye turunane Sayyidina Abdullah bin Abbas. Turunan wong alim dilawan ustaz debutan. Yo ora level e wong turunan wong alim dilawan ustaz apa? Yo ora level. Waddu lau takfuruna kafaru. Nah niki kafir serius niki, kafir seru niki. Sing tahu waddu lau takfuruna kama. Waddu padha arep-arep sapa al munafiqun, tamanno tegese arep-arep sapa al munafiqun lau takfuruna. Umpama dadi kafir sira kabeh. Kafir seru maksudnya kafir bener-bener kafir khurujun anil Islam, ya anil iman. Ini bener-bener kafir, orang kafir kufronun nikmah. Kama kafaru kaya oleh kafir sira kabeh. Orang-orang munafik itu sangat-sangat berkeinginan kowe-kowe dadi kafir kayak mereka. Fatakunu namung ana sira kabeh antum ya sira kabeh wa hum lan al munafiqun iku sawaan iku padha. Padha fil kufri ing dalem kekafiran. Mulane fala tatasibu mongko aja ngalap sira kabeh minum saking al munafiqin auliya ing pira-pira kekasih utawa pira-pira tokoh utawa pira-pira napa mitra berjuang mitra tuwalunahum tegese ingkang ngangkat pemimpin sira kabeh ing al munafiqin wa in azharu senajan to ngetokno sapa al munafiqun al iman ing iman hatta yuhajiru fi sabilillah sing nglakoni hijrah sapa wong akeh niki mboten munafik ngene guys enak dadi wong alim dadi wong alim ku bingung nak maknani Quran. Nak kata yuhajiru mbok maknani munafikun iku ora apa. Wong munafik ku wong Medina, dadi gak perlu ngalami napa hijrah wong dekne wis manggon pundi? Medina. Mana kata yuhajiru wong akeh. Mana jane rujuk bener Bakarim kok. Bakarim mong rujukno. Oh te mongkono lagu kedhe mongkono, wae ilang mongkono. Mongkono terus sampe murid-e wis males anggere ngaji. Paling mongkono meneh. Bakarim kelir boyo sing kondang. Yo mboten purun rujukno domber. Jadi murid-muridnya tenang aja, semuanya gerbawa ya mengkono, lalu ya betul mengkono. Alasannya itu ad-domir, fid-domir, wa malam ya'rif fid-domir, falisalahu domir. Waliannya Bazuber uang paling ahli rujuk. Buat jumlah fi'liyah, Bazuber dirujukno nggak jadi jumlah ismiyah, terus jadi jelas. Jadi uang ngaji Bazuber orang alim, menjadi serabakat alim. Mau nak merujukno itu jelas. Mulane murid-muridnya Bazuber terkenal, ora maca kitab mesti enak. Mergo nak ngrujukno kuwi enak. Ya sing masyhur maknane usul fikih nggih bahasa hal. Nek rujuk enak. Dadi misale jumlah fi'liyah lah sekalipun ruwedek jumlah fi'liyah iku iso diismiyano, terus dadi jelas. Lah Mbah Mun riyen ngaose kalian Mbah Karim ngaji Bazuber. Jadi kadang ya dirujukno, kadang ora di guru loro. Lah kowe nek iso ngrujukno anggap ae anut Mbah Karim. Jadi bahwa dia mengkono iku lalu. Jadi misale hatta yo hajiru sing kok jero sapa wong akeh. Pain tawalo ya wong akeh. Wong akeh sapa ya mbong. Jero kok ora jelas wong akeh ku sapa wong munafik kok ya mbong. Wong akeh kok ora sithik tapi akeh. Nah, Said Ramdan Al-Buti termasuk anti domir. Beliau juga berfatwa jangan biasa merujukno domir. Karena domir itu misteri Tuhan. Jadi domir itu misteri Tuhan. Jadi, aja dia ini nyontok nanya nih misalnya. Ja'a Zaidun wa Amrun wa Bakr. Fa'akrimuhum. Zaid, Umar, Bakar datang. Maka muliakan mereka.
Padahal kadang mutakalime maksudnya sing loro, sing sitok aja. Dadi hukum iki ora mesti telu-telu nek cara hormati kabeh. Loro ae lho. Dadi ndak misalnya contoh, engko nek ana tamuku hormati ya. Padahal ning fakta ana wong sing musam. Ketika wong sing mbok omongi hormat kabeh, geblek iso bedakno wong. Dadi cedobir ku misteri Tuhan. Dadi mulane ad-dhamir fit dhamir wa malam ya'rif ad-dhamir fa laysa lahu dhamir. Jadi kaya ngeten niku hatta yuhajiru rujuke nunggu. Niki mboten tiyang munafik. Malah tiyang iman sing cara lahir iku kafir. Mergo asbab nuzule ngeten ndak ron. Dulu itu orang-orang Mekah itu sebagian sudah iman. Tapi saking wedine wong kafir ebo-ebo kafir. Ono sing nasibe sial gara-gara cara lahir kafir ambek Abu Jahal CS dielokno kontingen perang Badar. Jangan melok perang Badar dene. Dewe Kanjeng Nabi yukasiru sawadal musyrikin yo dene melok memperbanyak pasukan musyrik. Bareng perang nasib elek delalah mati terbunuh. Mukmin dene mukmin. Lha iku mukmin ngene iki sing diancam pangeran. Ora iso darani iman tenan nganti bener-bener serius gelem hijrah. Jadi gara-gara dekne ra hijrah ditugasno melok perang. Nah, itu sing disebut wong iman sing gak gelem hijrah, sok mben mati mlebu neraka. Ketika niku lho sing napa malaikat kan takok. Mereka jawab qalu kunna mustatafina fil ardh. Dene wis ngono. Jawabe napa? Alam takun ardu wa wasi'a dari malaikat. Fatu hajiru fiha. Iku faulaika ma'wahum napa? Jahannam. Jadi meskipun alasannya lemah. Iku mau tenggene misalnya dimulai dari awal misalnya mereka yang mati innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Qalu fima kuntum? Qalu kunna mustatafina fil ardh. Nah itu kan ketok. Berarti ayat iki mestine tentang orang tentang wong munafik sing Madinah, tentang wong iman sing yukhfil iman nyembunyiano imane mergo wedi wong kafir. Nah sing nasibe apik ya kados Abdul bin Abbas sak dulure dalah ra melokno kontingen. Lah sing nasibe elek delokno kontingen. Delokno kontingen nglawan wong Islam. Lah mate. Lha pas mate itu apa malaikat fima kuntum qalu kunna mustatafina fil ardh. Qalu alam takun ardu wasiatan fatuhaji. Malaikat gak iso toleran. Nah, makanya yang jenis ini ukurannya iman sejati hatta yuhajiru bisa. Paham sih kalau maksud? Sing jenis. Makanya ya, mau padahal bakas munafik wong Medina. Lah iya mulane wong akeh ngono wae. Maksud iki balik. Ora usah rujukno munafik, ora usah rujukno wong kafir ya. Ngaji model bakarim hatta yuhajiru sing hijrah sapa? Akeh fisabilillah. Fa inta Allah mongko mengo sapa? Wong akeh. Apa kan wong? Mana kok ora jelas lho iki sing jelas. Jelas-jelas wong akeh ora wong sithik. Lan kula nu di sanad loro, sanad ora domir nggih saged, sanad domir nggih. Kula paham kabeh, dadi yo gaya bebas lho. Nah, cara kula penting. Dadi kowe anggere gak iso ngrujukno domir, tak anggap makome wis dhuwur. Mergo niru bakare. Wong husnudzon kok ora iso. Mungkin ada murid sorokan ora iso ngrujukno domir wis bakare makome. Lha husnudzon nek ora gelem blok, ora gelem apa? Mane kula dikoncor ya. Yo ngaji mungkin bareng kok kula. Nganti saiki dadi kiai. Niku nak takok hukum meneng ae. Sakjane yo hakikate mergo goblok. Tapi nganti saiki terkenal tawaduk, nganti dadi kiai gedhe baru kaya tawaduk. Nah, kita takoki hukum sakjane kula nggih saged. Kuwatir ujug dadi boten jalan. Yo baru nelpon kula takok. Gus ngono takok jam ngene. Aku ora iso, tapi aku tetep muni aku iki sakjane saged, tapi mari ujug tak leges mbak mon. Waduh. Mau ngatekno. Asline ora iso tenan. Tapi penggemane dekne udaran dekne kiai tawaduk. Mergo gerti takok iku dilemparno ning aku. Keren. Padahal keyakinanku ora iso tenan. Wong kula sak kelas ya roh tenan. Tapi wongnya nyen ganteng resi. Cara tawaduk pantes. Mus. Jadi dia nak berpidato ngono tiang ora usah mamerno ilmune.
Jadi umat ini nyongkok ini ramah merok ilmu bagian dari zuhud. Tapi kok kurang ajar harusnya. Tapi kalau anggar eling fadole Allah ku jembar ya keben. Wong rezekine ngono dene liwat ngene iku. Ya keben. Yo ora nutupi aib yo oleh Kang wong yo oleh nutupi apa? Aib dhewe yo oleh. Ya keben. Kita yo urip. Jadi pancen ngoten nggih Quran melane masyhur dawuh Imam Suyuti Quran iku ana tauzi'ud dhamir iku. Dhamir iku di separo-separo. Iku biasa ning gone basa Arab. Jadi nyebut kol, kok balik ning ba'dun. Bar ba'dun kol meneh. Bal kol ba'dun. Misale kados ngaten nggih. Innamal mu'minuna ikhwatun tak contohno ben ngira kok angel temen. Ben contohno ora paham-paham. Kok koyo guru usul fikih sing rapal Quran. Jadi mau nerangno teorine bariku pokoke ono contone. Ayate lali. Waduh. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum. Asbabun nuzul iku rak kelompoke wong munafik Abdul bin Ubay tukaran ambek wong-wong sing jelas sahabat. Mestine sing jelas sahabat iki mukminun hakikatan, musuhe iku gak mukminun hakikatan. Tapi go gampange peristiwa disebut innamal mu'minuna ikhwatun. Mulane ulama-ulama ngene faslu bena khaikum wa fi hasabit dzahir wa illa faliki kafir iki mukmin. Paham ya? Paham iki kalau maksud. Lah yo domire ku separo. Saat ini separuh itu mukmin sing sitok hakikat, mukmin sing sitok bi hasabit. Nah kados wae. Dadi ya ngoten niku. Mulane wong sahabat debat sing sitok ngitung wong mukmin, aja pateni sing ngitung wong kafir tenan kon mateni. Ya mergo pancen yo sing ngene kurang nek diterangno wis ngene. Dadi kamane ana wong 5 teko, sing 4 sugih. Sing sitok kere tenan. Tapi istilah bahasa lho wong sugih do teko ning acara itu. Kan gak mungkin bahasa kok detail. Lho wong sugih teko papat sing sitok kiri ora ono. Tetep wong papat sugih teko sitok kiri selain wong sugih-sugih do teko. Ora kok terus sing kiri protes. Lah aku. Ora ono ning dikon bahasa ya ngene iku ngono kok takono. Lah usul fikih termasuk nganalisis istimalul lughat. Napa istimalul lughat? Mulai ngerti ana lafaz sing gak dimafhum ngerti. Ya masyhur ya contoh waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltu bihi. Termasuk sing haram dinikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Kabeh ulama ijma meskipun tidak serumah ya haram. Tapi di situ ada kata allati fi hujurikum. Itu lama bumalah. Lafaz ini tidak punya mafhum. Karena meskipun anak tiri enggak serumah tetap haram dinikahi kalau ibunya sudah ditutup. Tapi umumnya anak tiri kan misalnya Kanjeng Nabi Sugeng misalnya Gus Afif Rabi Rodo ada anak siji ra istilah wah anake yo coba rabi mosok sebut rumah kok mbok rabi. Kowe kan gak iso bantah. Mboten keluar rumah. Ora iso keluar maksudnya sementing asal anake mbok sing wis mbok rabi yo anake ojo. Tapi istilah fi hujurikum. Wong usul fikih wong kok mikir nganti kok. Ora iso kok wong diutang ra iso. Tak jamin ra iso. Apa wong kepengin sugih investasi yo ra iso. Panjen ulama mesti wenang pangeran sinau ikhlas utawa ngalim lah tapi seneng dikei dhuwit dihormati wong yo ora iso ngalim mati. Kan sering kecewa. Tapi jatuh delok amplop waduh rugi. Wah, sampeyan ora iso alim tak ora iso. Ngitung rugi ini ora iso ngalim. Uteken tak go prospek prospek. Kecuali dia alim ikhlas tenan, sama di piro wis ra diitung sepadane pangeran. Pancen berangkat ngaji duwe sake aman tahta kafalatillah ditanggung pangeran wis ra roh. Ngaji bar mulai urusane mbek pangeran diame. Kuwi iso ngalim wong niku cek waras ngono tese. Ya ma Allah wa billah iku mun la haula wala quwata illa billah tenan. Ada illa bil fulus sesabek. Bareng ra duwe lemes, bareng duwe sumringah ra iso alim kan diame. Jangan error. Wah, error sih error. Oh, ikhwan saya atin. Oh, raiso. Ikhwan gominduan gominduan. Pokok Islam pangeran indal badiri nakanu ikhwan saya. Ora roh.
Coba takokno pasti misanan tapi dua. Berbagai mana saya biro-biro jujur setan atau konco. Takokno konco akrab tak kenalan. Wah, kemana kok kono barang. Semua iku Anas. Wes mantep kata ya ciri juga wong akeh. Paham nggih? Wong akeh wong munafik. Wong akeh. Kadang-kadang itu maknane wong akeh. Kata dia yo haji sehingga hijrah sapa? Wong akeh. Wong akeh. Wong akeh iku ya wong akeh sing wong akeh iku maksudnya. Ya ora sithik maksudnya ora. Bisa pilih dalam hijrah apa. Terus hijratan kelan hijrah sahihatan kang bener. Tu hakiki kang iso mbuktekno hijrah imanahum ing imane wong akeh. Wong akeh nah. Wong akeh. Mereka nak berujukno munafikin, orang munafikin yang sudah di Madinah itu tidak perlu mengalami hijrah lagi kan karena posisinya sudah di Madinah. Kecuali hijrah dengan maknawi, mereka harus meninggalkan sifat munafik, berpindah ke sifat Islam. Berarti hijrahnya hijratan maknawiyah. Fa in tawallau mongko lamun ningo sapa ngake wa akamulan padha jumeneng sapa ngake alama ing atas perkara kang utawa ngake kok ali ing atas sema. Kalau mereka mbale ora fakudu mongko nyekel sira kabeh wong akeh bil asri kan ditawan. Waktu luhum haitsu wajad tumu. Wala tatafibulan aja ngalap sira kabeh minggu sange wong akeh. Waliyan ing teman akrab. Tuwalu nahu kang akrab sira kabeh ing alwali wala nasiron lan ora wong sing nulungi. Tan suruh nate sing nulungi sira kabeh bihi kelawan wali ki ala adiku ngatasi musuh sira kabeh. Niki wonten istisna meskipun mereka kafir illal ladzina yasirun. Illal ladzina kecuali wong akeh yasirun kang tumeka sapa ladzina yal jauna tegese tumeka. Iltija maknane bergabung sapa ngakeh ila qaum. Kecuali mereka ikut gabung ila qaumin maring kaum. Benakum kang ikut tetep antarane sira kabeh wa benahum lan antarane kaum mitakun te ana perjanjian. Adun tegese perjanjian bil amani kelawan akad aman. Lahum kedue alladzina. Ya wong akeh. Akeh sapa wae. Kaum yang punya perjanjian enggak saling menyerang. Dan perjanjian itu ada perjanjian politik juga waliman wasola ilaihim. Jadi dulu Nabi itu modern. Misalnya Nabi berjanji tidak akan menyerang itu Khuza'ah. Jadi di Mekah itu kan ada Abi Bakar, ada klan Khuza'ah. Itu Nabi mitranya di Khuza'ah. Itu tidak menyerang mereka dan tidak menyerang orang yang minta suaka politik ke mereka. Jadi ya seperti kita misalnya kita tidak perang sama Australia dan yang minta suaka politik sama Australia misalnya. Makanya ahdun bil amani lahum waliman wasola ilaihim. Jadi bukan sekedar penduduk aslinya dan yang bergabung mereka waliman wasola ilaihim. Paham ya? Terus ya ada orang-orang seperti itu. Misalnya seperti itu. Kama ahada kaya oleh gawe akad muahada sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Hilal bin Uwaimir al-Aslami. Wes dadi riyen nggih modern Islam niku. Ada orang kafir sing tidak harbi, dia disebut kafir dhimmi, kafir muahad, kafir musta'man, kafir napa? Musta'man. Nah, kafir musta'man iki sing dalam bahasa Quran wa in ahadum minal musyrikin nastajaraka fa'jilhu hatta yasma'a kalamallahi thumma ablighu napa? Ma'mana. Itu jadi kalau ada orang ingin ngaji ya harus kamu ajak ngaji. Paling tidak diperdengarkan Islam itu. Mereka kata ulama sing sekarang dituduh sekuler, jadi ya ono bener. Kulo ora seneng ono tuduhan. Asal ulama kulo percaya. Sekarang itu di McGill, di mana-mana, terutama di Belanda, di Kanada itu ada sekolah perbandingan agama. Di antara yang diajarkan ya teologi Kristen, teologi macam-macam termasuk Islam. Ya banyak ulama-ulama yang mengatakan itu tidak apa-apa kita sebagai dosen muslim mengajar di sana. Biar orang musyrik diperdengarkan Quran itu boleh. Buktinya yang Quran ono hatta yasma'a kalam. Tapi ada ulama saja yang menentang. Nah, kalau secara pribadi itu tidak masalah. Asal dosen muslimnya itu mewakili Islam bukan muslim. Saya sering dimintai saran-saran dosen muslim yang ngajar di McGill. Bapak saya ini ngajar di Kanada di McGill. Saya bagian filsafat Islam. Saya harus ngomong apa? Saya bilang, Anda harus mengajarkan Islam, jangan mengajarkan sejarah orang Islam. Kenapa Bapak? Karena sejarah orang Islam banyak bentuknya. Loh gitu. Misalnya Nyon Sewu Kasultanan Jogja atau Kasultanan mana-mana. Mungkin dalam banyak hal kita setuju, misalnya sama Sultan pertama, Sultan ini. Tapi ada Sultan tertentu yang mungkin kita tidak setuju. Entah karena istrinya 30, entah karena perilakunya yang paham sih kalau maksudnya. Begitu juga di kerajaan Demak Bintoro. Mungkin pas Fatahillah Anda setuju, pas Putu sudah tukaran rebutan, paten binaten.
Nggih betul. Apalagi di Bani Abbas, Bani Umayyah. Apalagi sekarang sejarah Islam yang di ISIS sama macam-macam. Oh iya ya Pak. Nah, iya makanya kalau Anda tanya saya, kajian Islam bahwa Islam itu mengharamkan perpisahan. Islam bilang wa atasmu bi hablillah jami'au wa la tafarraqu. Meskipun kita tahu fakta orang Islam adalah tafarruq. Jadi kalau Anda mengkaji Islam saya setuju, tapi kalau mengkaji orang Islam saya tidak setuju. Karena mengkaji orang Islam masih koruptor Indonesia Muslim kabeh. Mulane teng Jakarta nanti komunitas tato soleh. Tato soleh. Jebule apa? Ngumumno, kita harus bangga sebagai orang bertato. Karena semua koruptor yang ditangkap semuanya ada kelompok kita. Bodol. Mergo sing koruptor ketangkep ora ono sing tatonan. Jadi kita bersih karena tidak ada orang bertato koruptor. Ora ruwet. Jadi ini peringatan bagi kula jenengan. Kita ini hanya tahu tentang Islam. Kalau muslimnya paling sebagai contoh Kanjeng Nabi jelas. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdi. Setelah itu macam-macam. Meskipun ya sebagian benar, tapi ya ora awet. Mungkin Anda setuju Pak Harto dalam hal tertentu, misalnya gaya masjid Pancasila macam-macam. Enggak setuju dalam hal misalnya menjadikan Aceh sebagai dom. Anda misalnya mendukung Mbak SBY dalam hal tertentu mungkin kita tidak cocok. Begitu juga dengan presiden berikutnya. Kan rawan kalau mereka terus dipukul rata mewakili Islam. Ya nanti repot kan misalnya Indonesia itu oke ikut pemerintahan Islam. Tapi nanti ada perda yang membolehkan bir di Bali. Nanti ada orang luar menganalisis ternyata dunia Islam beda-beda. Islam Indonesia membolehkan perda bir. Ya gedeng bareng kan misalnya. Paham sih kalau maksudnya. Tapi kalau kita hanya ngomong Islam kan jelas aturan Islam dalam khamr kaza, dalam bir kaza. Lah soal umat Islam, ya umat Islam kadang umat. Paham ya? Wis ngono ae. Kok mulai jeling tentu ban ngono wong Islam mabuk sing tak takok. Piye to umat Islam kok mabuk? Jare sapa iku umat Islam? Iku Islam sing umat. Ya ngono tok arek molak-malik ngono ae. Nah makanya kita harus pinter-pinteran. Makanya kalau mohon sama jenengan sedanten, kalau bangga itu dengan Islam. Kalau dengan muslimnya kita ini alami sejarah sih macam-macam. Kita misalnya setuju, misalnya Arya Penangsang didukung Sunan Kudus, bagi Wijoyo didukung Sunan Kalijogo. Malah nak versi ketoprak Sunan Kudus sampean kalah terus sampai sebut sing duwe kebuk apa? Sadite. Padha roh balane. Wah makanya nak cerita ning kono kan ana Sunan Kudus mau hasud tok gitu. Wah misale mbok percayani ya ruwet saat itu Sunan apa? Kudus. Masuk. Sunan Kudus alime ngono cuma kalah terus wong kayen ngono ae. Tapi kalau kamu mengkaji Islam kan jelas Sunan Kudus namanya adai ilallah. Adai ilallah dengan kaifiyah seperti ini. Selesai. Faridin pun mungkin dai ilallah dengan kaifiyah seperti ini. Jadi makanya saya itu berkepentingan sekali bahwa dosen-dosen muslim yang mengkaji Islam itu yang mengkaji Islam sebagai nilai. Kalau orangnya bulat kan. Anggar berkhulafah Rasyidin belum sejarah wis. Misalnya Khalifah Ma'mun alime ngono, tapi nek ning bab musnatil Quran, sapa ulama sing gak ditangkep? Khalifah sinten? Ma'mun. Masuk Ahmad bin Hanbal, Imam Syafi'i sampai ini pindah temu di Mesir. Nah alime wae. Apa sekarang ngakoni alime Khalifah? Sampai akeh wong Islam jenenge Ma'mun. Orang roh nak Khalifah Ma'mun musuh Ahmad bin Hanbal. Ayo, macam-macam. Tapi jangan pinter tenan kan. Ya macam-macam. Mulane kula jenengan saiki kudu syukur. Sak niki niku semua sekolah teologi itu, bahkan di Amerika itu di Fakultas Filsafat itu ada patungnya Imam Ghazali, patungnya Ibnu Sina. Memang tokoh-tokoh kita ini sudah diperbandingkan dengan mereka. Misalnya kayak tokoh-tokoh sekarang Isaac Newton macam-macam diperbandingkan dengan Habibie, orang tercerdas di dunia itu ini yang muslim satu. Ya setelah
Misalnya di dunia matematika orang masukkan apa? Aljabar karena menemukan angka apa? 0. Ya macam-macam. Kalau masih Islam itu masih enak, tapi kalau Muslimnya repot. Paham itu? Terus kita ya bangga Indonesia itu sebagai oki, sebagai macam-macam. Tapi bagaimanapun kita ini pemerintahan yang tidak Islam. Kadang-kadang ada perda yang menurut Islam itu masalah. Misalnya mentoleransi kadar tertentu di Bali dan di Batam. Ya kan nggak bisa orang luar menganalisis Islam itu macam-macam. Ternyata kalau Islam Indonesia itu membolehkan kan nggak mungkin seperti itu. Mungkin betul. Betul mungkin. Paham sih kalau maksud? Nah, sama di Mesir ya gitu. Sebagai negara yang sudah sangat-sangat modern, masjidnya Amr bin As itu sebagai tempat apa? Wisata di Mesir. Ini wong katokan cepak ya udah. Nah, terus apa kok mosok kabeh muni ngomong di Mesir menurut Islam Mesir itu wong non muslim mlebu masjid katokan enggak. Ya kan enggak bisa seperti itu. Itu pilihan pemerintahan Mesir. Itu pun dinas pariwisatanya, tapi ulamanya tetap aja gremeng kan. Nah kira-kira seperti itu. Tapi nak kowe menolak Islam diperbandingkan Israel iso kang zaman global. Saiki dianalisis. Nah, itu mungkin. Al-Qur'an dhewe ngendikan wa in ahadum minal musyrikin nastajaruka fa'ajiru hatta yasma'a kalam Allah. Sampai mereka mendengar kalam Allah, setelah itu summa ablighu ma'ana. Kemudian setelah mau mendengar, mau belajar ya tempatkan di tempat yang aman. Ya minimal jangan diserang dalam proses belajar. Mane memiliki illa qaum bainakum wa bainahum. Awil ladina atau ngakeh jauh kang teko sapa ladina kum ing sira kabeh waqt hasirat haris teman-teman rupuk aidho tegese rupuk poso durung dadane wong akeh. An ayu qatilukum ento merangi sapa ngakeh kum ing sira kabeh ma'akum sertane atine wong akeh. Atau setidaknya Anda berdamai sama orang yang di hatinya enggak pernah terlintas merangi kalian. Jadi hasirat sudurum yang di hatinya enggak pernah terlintas merangi kalian. Au yuqatilu qaumahum meskipun mereka juga tidak akan merangi kaumnya sendiri. Jadi dijak bolo Islam ora gelem, dijak bolo kafir. Mo, ya ono yang netral iki kata mulai riyen iki kata. Cara negara saiki Swiss. Kon bolo Amerika ya mo, kon bolo Timur Tengah. Mo sampai darani Swiss negara teraman di dunia. Perkara mau aman ngurusi bank ngene mo. Sampai gak di polisi mergo ora perlu negarane apa. Ya mesti wonten to negara-negara sing ora ngeblok Amerika, gak ngeblok. Wis pokoke urip makmur ngono ae dene sira duwe pikiran macam-macam. Masyarakate mau gawe jam Rolex, stok tenas. Pokoke ora tau dene terlibat. Beda mek Kuba, negara cilik ribet. Bar melok Uni Soviet saiki lagi ape melok Amerika lagi perang dino. Mbok ben ribet menyangkut apa? Ideologi. Ya macam-macam. Ya ana jenis tiyang sing mumsikina maknane ngeker kabeh, anti talikum saking merangi sira kabeh, wa kitali lan merangi kaum ada jenis masyarakat yang perang sama kalian yang tidak mau. Perang sesama mereka, ya tidak mau. Ya untuk jenis-jenis, ya selalu ada lah orang-orang. Dorong Jawa gak melo-melo, ya. Dorong Jawa apa? Ramelo-melo. Yang jenis itu fala tata'aradu mongko aja nyinggung-nyinggung sira kabeh. Ilahim maring kabeh. Pokoke kabeh wae mesti takon. Pokoke model bakarim. Fala tata'aradu ilahim maring kabeh utawa kabeh wong akeh. Wong akeh sapa ya empo. Delok duduk perkarane. Bi ahdin kelawan nyekel walakot linan ora mateni. Wa hadza iki dawuh Imam Suyuti secara fikih wa tawi iki wa malan perkara badau sausi hadza. Iku mansukhun binasab bi ayat as-saf lan ayat. Tapi iki dawuh Imam Suyuti. Rata-rata ulama ya tidak mesti seperti itu. Terus termasuk kritik para mufassir, para syarihul jalalain. Saya ulang lagi. Termasuk kritik para syarihul jalalain. Para pensarah tafsir nama Jalalain termasuk Imam Sawi itu sering mengkritik Imam Suyuti dalam hal sering menvonis bahwa semua ayat tentang toleransi adalah mansukun bi ayatis sah. Karena rata-rata ulama bilang yang seperti itu manhaji, yang seperti itu manhaji. Jadi enggak perlu dikatakan mansuh atau enggak, sesuai konteks kejadian. Sesuai konteks kejadian. Ini kula waca misalnya qauluhu mansukhun bi ayatis sah. Ini kula waca saya beri contoh teng Jalalain. Napa teng tafsir Sawi mansukhun bi atisam alatina jalat fi baru'ah wa ya qaulu ta'ala faqtulul musyrikina haitsu wajadtumu al ayat fasara ba'da nuzuli ayatis saf la yuqbalu minhum ahdun abadan. Setelah ada ayat saf kita tidak perlu ada perjanjian dengan orang kafir ila anin tasarul Islam, tapi batas nasahnya sampai Islam itu intisar ila anin tasarul Islam.
Setelah Islam itu intasaro fa khassasat utawa fa khussisat mongko den taksis apa ayatus syaf bil jizyah wal uhud. Paham ya? Berarti setelah Islam ini kuat seperti orang Timur Tengah sekarang, justru boleh perjanjian sama non Muslim. Paham ya? Jadi pertama boleh perjanjian binasa ayat syaf. Setelah Islam kuat, boleh lagi perjanjian. Kalau balen malih ila anintasarul Islam, sawise Islam intisar fa khussisat ayatus syaf bil jizyati wal uhudi lan nglakoni napa ahdul aman. Makanya saya bilang, enggak semua ulama kayak Imam Suyuti. Nah, cara tafsir Sawi dalam konteks Islam sudah kuat, imam itu boleh menentukan mana sing dijak akad damai. Ya mana yang dijak akad damai. Akad napa? Uhud. Jadi gampangane manso gak sido terus manso separuh. Ya mungkin ae, ya mungkin ae. Terus kalau baleni malih. Jadi rata-rata ulama-ulama yang mensarai Jalalain. Misalnya Imam Jalalain ngendikan lana amaluna walakum amalukum manso. Lakum dinukum waliyatin manso. Faku anhum masfat manso. Yang seperti itu semua pasti dikomentari Imam Syafi'i. Kalau nanti neliti Mas. Nalate meliti min awali hatta akhiri semua yang dikomentari Imam Suyuti Mansur, tapi yang manhaji lho iki. Kowe nang kliru tak ketok tenan awas. Yang manhaji bukan yang hukum. Kalau yang hukum Mansur betul. Misalnya ayat tentang madhep kiblat, madhep Baitul Maqdis, terus di Mansur madhep Ka'bah. Lah nek madhep Baitul Maqdis ketok tenan. Misalnya iddah, dulu iddatul mutawafa'an hazaujuha 1 tahun. Wasiat ali azwajihim mata'an al-khawli ghairu ikhras. Terus mansuh ambek atarabas nabi anfusina arba'ata asyurim. Iku jelas fil ahkam mansuh masuk betulan. Mulane ngomong manhaj rungokno. Yang manhaji, napa? Manhaji itu metode sosial kayak fafu anhum wasfa lana amaluna walakum. Itu yang dikatakan Imam Suyuti mansuh itu enggak disetujui oleh Imam Syafi'i. Jangan kok semua mansuh, boten kalau mansuhul ahkam ya tetap. Paham ya? Ngandel bareng tuh, sementara ngandel lah misalnya. Sampai alim ngatus kulo, jadi itu gak wajib ngandel. Mentari mati uripna. Mati nah. Terus wes tuh. Baru. Mulane ngaji ku penting, gak ngaji sarah ku penting. Dia kadang-kadang Imam Suyuti berlebihan. Selama ini kita roh guru-guru kita, nyon sawu. Kulo nu nyekseni Mbak Mun, nyekseni Bapak, nyekseni Mbak Arwani, Mbak Dola. Ya adat-adate beliau-beliau roh barang mungkar wis sembah kono-kono. Kamane lana amaluna walakum amalukum. Selama ini guru-guru kita itu tidak pernah ngambil sikap tegas karena urusannya masing-masing. Wes lama sekali dipakai manhaj kok kita darani iku mansuh. Paham ya? Itu yang saya keberatan. Bagaimana mungkin sesuatu yang menjadi akwal ulama kita, perilaku ulama kita, kemudian kita sok iki iku keliru, ayat mansuh digo dalil bar saya. Ngalim sepiro. Kulo menate gak ono Jalalain tiyang. Lho itu ayat iki mansuh. Tanya. Aku maca Jalalain namanya. Tak dudono sawi mulai ngarep sampai guru. Aku gone wae eling. Kowe rasa ayat geger ngene. Kalau tak wacana sawi seperti itu. Lagi sadar. Masuk aku juga kenalin tenan bram. Jadi seperti ini kan kata Imam Suyuti mansukhun bi ayatis. Kata Imam Syafi'i la yubalu minhum ahdun abadan ila anin tasarul Islam. Jadi mansukhnya itu sampai intasarul Islam. Sause intasarul Islam fakhussisat ayatus bil jizyah wal ini ya masih ada uhud. Kalau ada uhud kan berarti ada perjanjian. Ngono kok ora. Jadi panjen sarah itu memang penting. Lan kula nak mulang PD, kula nak masalah golek duit PD sampeyan. Ora ora alamate mbok goleki. Agak wong PD ra iso. Ora ora alamate kok goleki wong PD. Wong kok PD-ne. Tapi kula nak ilmu PD. Bukan karena merasa alim ndak. Kula niku enggak main-main. Artinya makalah itu saya persiapkan betul. Mulai dengan cara sholat sampai nyuwun-tulung pangeran sampai kula sinau secara tahqiq. Karena riskan kan maknanya Quran. Meskipun saya yakin sebagai manusia pasti ada salahnya. Tapi kan pantas misalnya 2%, 1%. Mau kok salah, mau Jalalain salahnya 90%.
Bangune. Lah mesti brak kok ijek. Allah kali. Lah nggone jembrak. Cek salah. Manane yo salah oleh nyimpulno. Ya salah kok dobel. Kowe salah nak manane tok ora usah nyimpulno. Jadi paham ya, terus Imam Sawi itu kalau nanti teliti betul, Mam. Setiap yang dikomentari Imam Suyuti mansuhun bi ayatis sayf mulai ini lakum dinukum waliyadin. Lana a'maluna walakum a'malukum fa'fu anhum wasfa. Itu semuanya memang oleh Imam Suyuti dikomentari mansuhun bi ayatis. Itu saya lihat di Sawi dan beberapa tafsir itu manhaji. Manhaji itu tidak ada cerita mansuh. Memang kita kadang hidup dengan masyarakat yang harus fa'fu anhum wasfa. Dia Quran nifati kita seperti itu. Wa idza sami'ul lahwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Salamun alaikum la natakhid jahili. Semua ulama kita misalnya liwat ana dangdutan, akwal guru kita liwat ana dangdutan serono. Nak liwat yo liwat ae. Cara omongan-omongan elek istibarno salamun alaikum la natakhid jahili. Wis urusane dhewe-dhewe aku mau berurusan mbek wong lah nak madeg delok berarti dia seneng urusan. Ya iya maksudnya. Tapi kan yo ora ono cerita terus do nantang lho. Mon syukur bi ayatis. Set. No mantang kok. Oh, orang nyawer bareng santri. Bela-bela tenan wis ngene iku kelakuan. Kula niki gumun, baik ulama sing darani mansukhun bi hadis. Gumun kula ngeten nggih, kula niku sebagai orang yang belajar tarikh kula setuju Imam Sawi. Bagaimanapun Nabi Sulhul Hudaybiyah itu fi akhiri hayati. Fi akhiri hayati. Dan beliau melakukan suluh itu jauh setelah ayat-ayat yang faktulul musyrikin. Artinya ada suluh yang setelah ayat keras tentang ayatus itu nyatanya setelah itu masih ada suluh. Artinya bagaimana mungkin suluh bisa dimansuh dengan ayat Lalu kalau tambah pede, saya percaya Imam Syafi'i itu bukan kertas kosong, memang tak angen-angen dulu. Setelah ayat saya pernah orang ayat suluh misalnya Hudaybiyah. Yang hada masalah Ali Muhammad ma'asinten Suhail bin Amr. Kalau roh sak jeneng-jeneng, mulai itu lama berat. Gue ngapalo dia, ngapalo jeneng. Kalau pengiran rasa acip melarat tenan dulu. Mau kok ngapa kok jeneng. Gue tak ngapalo mitra bisnis. Di sing wis bodoni piro. Ana alhamdulillah kedo kebodhon. Wong kok kedonyan nganti ngono. Lah wong multilevel kok kedonyan kanan kiri umate wis dijak mikir dunya. Wong kenali perkara wiridan, perkara ngaji kok bareng kanan kiri dijak duwe. Alhamdulillah kula do krungu kabar Bang Uti. Wah syukur. Kok apa wong kenali urusan agama kok sampai dijak. Masya Allah. Tapi kan juga gede. Dia mau ngeritik kono ora usah. Artinya nak saya angen-angen Sulhul Hudaybiyah iku waqa'a ba'da sekian ayatis saya. Jadi kula lho kula. Sampeyan aku danut kula. Kula mboten tersinggung. Tapi syaratnya kowe kudu yakin sak dhuwur kula. Iku lagi gak wajib. Selagi ini masih seperti ini, kalau mohon, nah sementara mohon sekali, sangat-sangat mohon. Untuk sementara mohon. Jadi kalau saya meneliti misalnya tareh, mau sirah nabawiyah khatam, tafsir misalnya tafsir piro khatam, baru sekian khatam. Lah itu soal aku, mpun Gus. Dan ini mun kula istihad ya, Pak. Semua fatwa jenengan tak batalkan ndak apa-apa. Ujung mboten arah kula tes. Paling tak anggap pilentek ngono. Ora ono Kang wong alim tenan fil qalbi carane ngomong wis ora ngono wis. Carane ngomong ora ngono. Dadi ketara napa? Ketara. Oh, lainah. Ketara. Tapi kalau senang, makanya penting ngaji. Manta alama bila sehin, fasehun apa? Kita punya guru yang soleh-soleh itu selama ini prakteknya kalau melihat orang tidak benar, jalan amaluna walakum amalun. Tidak pernah ngambil sikap ke ayat Ustaz.
Apalagi kita kalau ngaji fikih jihad itu fardu ain, kalau kita ada imamnya, ada satis suhur dan musuh sudah di kita. Kalau musuh di jauh, jihad fardu kifayah fi kulli sanatin. Kalau musuh sudah di kita baru fardu ain, siapa saja wajib jihad. Kan sudah ada urutannya di bab-bab fikih. Pak terus main pukul rata semuanya mansuh itu gimana? Wong ada bahkan di Asbawan Nadir ada kitabul hudnah, bab tentang genjatan senjata. Itu kan diatur. Tapi Imam Suyuti ngendikan gitu ya itu tadi karena memang tafsir ringkas. Beliau dari awal ngendikan ini tafsir ringkas. Gampangannya ini mansuh ya. Imam Suyuti ora kena disalahno. Aku nek ngomongi tafsir ringkas. Jadi kowe paham iki ku ilmu cek ringkas. Lah dene wis ringkas ora paham lha iku perkara kan. Jadi sama kan seperti Fathul Qorib itu masih disarai takrib. Takrib masih disarai baju. Misalnya Fathul Qorib ya ada yang dikritik sarah. Misalnya beliau bilang mabit ning Mina Musdalifah itu sunnah. Dibenarkan oleh kitab takrib bahwa mabit itu wajib. Ya biasa seperti itu biasa, revisi seperti itu biasa. Jadi enggak apa-apa. Misalnya suatu saat saya meninggal sama lebih alim terus merevisi tidak apa-apa. Asal nyata di atas saya. Jadi nggak ketemu pengiran, kenapa gue merevisi? Karena ilmunya Gus Baik itu misalnya 7, kalau pun 9 Gus, dia rapopo. Ojo kok kayak penggemar Imam Rafi'i. Imam Rafi'i itu keyakinannya ulama, alim Imam Nawawi, tapi Imam Rafi'i itu lebih senior. Jadi Imam Rafi'i itu ngarang kitab Al-Muharrar. Karena banyak yang perlu dibenarkan oleh Imam Nawawi disarai Muharrar. Setelah disarai itu ada banyak kritiknya Imam Nawawi. Al-Aqsah kaza, Al-Madzhab kaza. Suatu saat ada anak muda itu penggemar Imam Rafi'i, dianggap Imam Nawawi cang lama. Manja abada orang yang datang kemudian amin ngeritik Imam Rafi'i. Tapi apa yang nantang gak wani, ini tiba ulama itu karismatik, nantang gak wani. Mau pah-poh tok. Mulai dia temen jeneng Imam Nawawi. Dia junior dibanding Imam Rafi'i. Bareng Imam Nawawi kabundut. Canom per canom iku ora kok nahlili. Moro kuburan Imam Nawawi diinjek-injek kuburan Imam Nawawi. Saking mantele dia pengagum Imam sinten? Warani ora tahlilan. Pokoke moro kuburane diding-diding. Mbok ngita-ngita mbok diding-diding mau erono. Antal ladzi qala fi minhajit talibin qaulihuna laisa kal muharrar kadu. Dene wong alim, canom iku alim. Kuwe to saiki akhire mati. Sing sering komentari Imam Rafi'i nak pendapatem asok, pendapatem al-madzhab. Oh, dideng-dideng kuburane Imam sinten? Imam. Warang pas ngoten ana kala jengking kubur iki teko nyongkot dekne nyongkot ilate terus pelo. Dekne akhire ngakoni, jebule ke wali to. Sebenarnya ke wali, maksudnya ternyata kamu itu tidak main-main. Nah ini pentingnya Sarah. Andai kan kita hanya pegang Jalalain, mungkin kita akan jadi ekstremis. Karena setiap ayat toleransi dikatakan mansuh bi ayatis. Kita akan menjadi Islam fundamentalis karena setiap ayat toleransi dimansuh, dibatalkan hukumnya oleh ayat. Jadi kulon rangno ini tidak main-main. Kita punya kepentingan, akwal guru kita tidak seperti itu. Paham ini kalau maksudnya? Nah, iya mulai ngaji, tapi tetap peraih bari nganti sawah lah enak. Aku mau diurusan sampean terus rupa. Ya bosku ora usah sowan ngaji sampean wae ngaji. Kok yo sepuro salah meneh biasa. Kalau usah botol ning omah kowe dhewe kiai sing omah apa ta? Aneh-aneh. Aneh-aneh. Karena kalau kiai sepuh biasa nang omah buka kiai piyambak. Dibuka praktek nopo? Aneh-aneh. Engko wae ngaji ora usah bedanan. Wah, ora usah ngaji iki prai. Biasane karo erjo ruwah poso sawal. Angger sawal saya ke sapi serius takok ngaji iki kabeh ulang dhewe. Takok pisan tak anggap siape ping pindho-pindho tak wis kono ulang dhewe. Kiai digriseni. Kiai apa? Cara bisa ini berngaji terus alim bersubuh. Lah padha wae lampo griseni biasa.
Sementing ngaji ku ikhlas ya, Kang ora usah semangat tuh. Sementing kenapa? Ikhlas. Kula mulang ikhlas sama ikhlas. Nah, ora ya latihan nopo ikhlas. Ini ora usah berlebihan biasa. Lan kula seneng ngaji sarang, kula syukur sangat ngaji sarang. Diumpama mboten enten tafsir sawi, makanya ulama Indonesia itu wong alim kali. Sehingga taunya ngados pondok sarang, pondok Lirboyo Banten. Rata-rata wong alimnya selain Jalalain belajar sawi. Memang ada masalah seperti tadi. Kalau mansuhul hukmi, mansuh fil ahkam, kayak ayat iddah setahun jadi 4 bulan 10 hari. Memang kita secara hukum pasti langsung ambil yang 4 bulan 10 hari. Misalnya ayatul qiblat. Kita enggak akan sekarang sholat di Baitul menuju Baitul Maqdis. Itu memang mansuh hukman. Tapi kalau mansuh manhajan kita ngadepi non muslim yang mereka mayoritas atau non muslim yang kita Kata misalnya kita di Indonesia, kita muslim mayoritas, ngadepi non muslim yang minoritas. Tapi kalau kita hidup di Australia, di Korea, kita minoritas, mereka mayoritas, macam-macam. Itu kan manhaji. Manhaji itu artinya gini, kita ketemu daerah-daerah non muslim yang sinis kayak Denmark. Senengane kayak karikatur Nabi, semua sering ngenyek lah Denmark. Tapi kita yang ngadepi non muslim yang enggak pernah provokatif. Dia yang enggak pernah provokatif. Misalnya Korea, aku ora roh apa muslim ora pokoke mergawe. TKI di Korea itu ada 40.000. Itu ketua-ketuanya hampir yang semuanya kenal saya itu cerita itu enggak ada apa-apa di sana. Ora roh pangeran, dadi ora roh Islam Musa ta ora itu ora roh. Nah ini cerita yang Arwan Masyur kan Denmark kan Amerika saja jarang ada karikatur kemudian tapi kalau Denmark kan sering. Nah seperti itu Swedia. Ya termasuk ekstrim. Ada yang kayak Swiss, gak urusan soal musibah. Yang suka-suka itu ya tabungan temudi. Alhamdulillah sampean ora berarti ora berkawan ya non muslim maju sampean pikirane wis jos wis apa. Ora oleh berkawan wong kafir kok ya ora tau ngebangno temudi suwi. Berarti wis jos napa? Jos. Nah, bagaimana mungkin satu waqiah yang beda-beda terus Anda samakan bahwa semua non muslim sama, padahal kita menemukan muslim bisa besar di Amerika, bisa besar di Inggris, meskipun ada masalah, tapi kan bisa besar. Syekh Kabani itu hidup kemudian di ya di Amerika dan beberapa Syekh hidup di Inggris. Yo alim wong mboten trimo. Kalau nanti Jumatan tentang Israel tentang Tel Aviv ana masjid tulis imame nang mondok Medina. Piye gitu. Yo alim diskusi mbak aku ya hafal Quran. Tak takoki lah kenapa Anda hidup di Tel Aviv? Ben kabeh bumi Allah sing sujud. Dia ini di warung, laris warung ini biasanya turis-turis muslim marung ini. Ning Tel Aviv boten teng Yerusalem, sebenarnya wajar bikin masjid Aqsa teng Tel Aviv terus pusat. Pinggirnya duta besar Amerika. Tapi wong pangeran ngono tenan nyatane ya ora apa-apa, ya urip. Modho itu Medina, ya apa Quran. Kita ora blogor wong alim kan, boten blogor gitu. Meyakinkan gitu. Nak blogor ora ketara. Jadi enggak mesti. Israel sing ngoten niku jahatnya terkenal itu di Israel itu sekarang kemarin partai Liga Arab di Israel itu untuk 30% gimana? Itu kan luar biasa. Di Israel ini 30%. Makanya sekarang sedang tidak kuat-kuatnya karena partai Likud menang kalah 30%. Aneh, partai Arab Islam. Dia Allah ngendikan wa ya bawa illa ayyutimman wa. Jadi dia Allah tidak mau kalau agamanya kalah total. Di Israel itu Islam hidup, di Amerika juga Islam, di Denmark sing koyo ngono gedhe Islam yo. Kadang-kadang delok TV yang jazirah-jazirah Islam kok kadang ketok sedekahul azim apa tetep wa ya bawa illa ayyutimman. Sama wong kafir yuri dun ayyutu nurallah bi afwahim tapi tetep wa ya bawa illa ayyutimman. Sebagian ayat wallahu mutimmu nurihi. Jadi ini kita harus pede. Di Papua juga sama. Papua itu yang napa ki maksud yang bagian napa pertambangan itu milik Amerika. Tapi wis wonten masjid-masjid di dalam pertambangan itu banyak. Jenenge Masjid Al-Kahfi. Itu anak-anak UGM yang di Pertamina, anak-anak ZUI, anak-anak UI yang bagian Pertamina. Meskipun mereka kerja di sana, sarjana pertambangan, tapi karena Muslim, usulnya bikin masjid. Yono terawat, neng jero perut bumi, jenenge Masjid Al-Kahfi. Mereka ya tanya-tanya saja tentang Islam, makanya kita ini harus syukur.
Islam ora kuwi tok. Sing go jalan ngalor ngidul dari bojo ora iso. Macam yes, penting tuh baik kan dari konflik itu ibadah. Lho iki ra ini madah kok anggap ngene. Dari konflik itu ibadah. Mergo darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Jadi dari bentrok mafasid itu muqaddamun ala jalbil masalih. Mungkin lembok malah. Iki matur isbudzah. Paham itu terus Islam itu luar biasa. Mulane kula seneng nggih. Ayat-ayat manhaji saya ulang ya. Ayat-ayat manhaji itu tidak bisa dipukul rata mansuh atau tidak mansuh karena urusan napa manhaji. Mana berdawa manhaji semua kiai dibeda-beda. Ono kadang kiai ngendikane wong awam sing sabar. Kiai yang sama bersaulan ngendikan, wong awam ora mbok tegasi lama. Padahal satu kiai ganti ulang ngendikane beda. Ini tidak bisa kamu katakan nasa mansuh karena masalah pengalaman pertama wong awam sowan nggawa telo, senajan to ora pas ngepingine dhuwit kok digani telo. Tapi kan mau butuh sabar tok, piye-piye entuk telo kan. Tapi bersaulan di pengalaman ana wong awam sowan wis ora gawa telo, ora gawa gula. Kiai ngono enak iya dengo-dengo entuk dhuwit. Lah wis ora sowan gawa gula, ora gawa telo mok nyolu. Misalnya dan itu sama-sama nyata, mungkin kiai itu ngalami. Bariku ketemu santri nih, wong awam sing tegas gak ngono, lama. Nah seperti ini manhaj sosial kan pengalamannya orang kan beda-beda. Tugale kowe ngomong lagi seneng mbek bojo. Alhamdulillah bojoku dukung perjuanganku. Entah ini saulang aja ngomong ngono. Entah ini saulang aja suwe-suwe. Wong wedok turu kasih do berjuang. Padahal bojone cek wong iku padha. Ya karena itu manhaji, karena itu manhaji. Enggak bisa dipegang. Ngono kok ora ora, ngono kok gak ora. Wae ngandel kula sementara, nganti sampean alih. Tak enteni nganti sementara. Napa? Tanda. Bukan di kapan kok ora. Bahwa te perkara badhe kang sause iku mansukhun fi ayatis sawa wis jelas iki mansukh fi ayatis sawa dawuh Imam Sawi la yubalun adun abadan ila anin tasarul Islam. Jadi batasnya itu sampai anin tasarul Islam terus fakusi sot ayatus sab bil jizyati wal walau sya Allah lamun ngersakno sapa Allah taslitahu ing nguasakno wong akeh alaikum ngatasi sira kabeh la sallallahu yektine maringi kekuasaan sapa Allah ing wong akeh alaikum ngalahno sira kabeh. Jadi karuan kita Islam lah wae tetep ana pengandian umpama Allah ngersakno iso wae wong kafir sing ngalahno kita. Jadi mergo wis kabeh ulama apa kabeh ya palu apa ayasa. Terus perang Uhud wis Kanjeng Nabi dia tahu diparingi kalah mergo watil kal ayam dawiha benar. Kemudian trimo kowe ngono. Wong Islam kalah sudah be wong kafir lho kok trimo kowe. Wis piye ana kemungkinan walau sya Allahu lasallatuhum alaikum. Bi ayu kawiya gabar atau maringi kekuatan sapa wa taala kulubahum ing atine wong kafir utawa non muslim. Fala qatalukum mongko merangi sapa non muslim kum ing sira kabeh. Tapi untunge walakinahu tapi nek Allah lam yasa orang kersane sapa hu ing hada. Utawa hu ing mengkono wa hu ing mengkono. Mengkono wae. Nah cara Bazifir walakinahu tapi nek Allah lam yasa orang kersane sapa hu ing taslitul kufar alaina. Waduh. Nek ngono ra paham bangkune. Ya nak cara rujuk model Bazifir walakinau tapi nek Allah lam yasa orang ngersakno sapa taala hu ing taslitul kufar alal muslimin. Lah ya la salatum kan fi'il. Nah digawe rujuk taslitul kufar alal muslimin. Wah, justran Bazifir. Jadi nak gawe rujuk mesti wong paham. Jadi kula alhamdulillah saged maris lewat Mbah Mun kula rujuk sing ngoten iki. Tapi yang gerus bingung ya sanad bakare ngono. Sampean milih wau sing kedua wae. Daripada masdar no fi'il yo mikir mendingan hu ing mengkono walam biasa orang ngersano sawana hu ing mengkono. Fa'al kau mongkon wibana sapa fi kulum ing atene wong akeh sing mengkono wau. Aruba ing rasa wedi. Fa ini tazalu mongko lamun menghindari sapa kufar. Itazalu iku menghindari sapa kufar kum sira kabeh. Maknane menghindari iku piye falam yuqatilu mongko ora merangi sapa ngakeh kum sira kabeh. Kalau orang kafir menghindari konfrontasi dengan kalian, menghindari bentrok dengan
kalian. Kemudian mereka mengambil sikap tidak merangi kalian. Bahkan wa'al qalan numibakno sapa kufar ilaikum maring sira kabeh assalama ing perdamaian as-sulha. Bahkan mereka ngajak napa? Damai ing kodu tegese padha nurut sapa kufar. Fama ja'ala mongko ora ngekeki hak sapa Allah lakum maring sira kabeh. Alihim ngalano ing atase kufar. Allah ora ngekeki kowe sabilan ing dalan. Kowe ra dikeki lisensi merangi wong kafir sing ngajak damai. Ini jelas ya ayatnya. Kalau mereka ngajak damai dan tidak merangi kalian, bahkan cuek tidak ngurusi kalian, maka Allah tidak memberi mandat pada kalian untuk merangi mereka. Fama ja'alallahu lakum alaihim sabila. Manane sabilan etorika tegese dalan bil arti kelawan nangkap wal qatilan mat. Kita terus niki mengke libur kados biasane lah mengke Syawal napa Dzulqa'dah nek men ngaji ki ngaji nek wonten nunggur ki ora usah ngaji. Nek ora usah ngalim ya ora usah ngaji. Pokoke digawe gampang. Wah sementing kowe ikhlas. Nah demi dari bojo ki ngaji. Piye-piye darul mafasid muqaddamun ala jalbil apa? Masyaallah. Walami sadaqah.